Thugen siamte in hong sep taktak ding thu pen bang hiam cih leh, thugen siamte geelna pen mipite in bang ci-a ginpih ding hiam cih thugen siamte tawh hoih taka kithum in a, tua thugen siamte i principle tel taka amau i thugen siamna hong zat theih tak ciangin i minam pen thahat ding a, i kalsuanna zong taksuah ding hi cih. Ei le ei kithutuak ding pen ei le ei in a i bilh ding hi ziau ve, i lamto ding hi in, midangte galbawl sese kul lo. Tua i galbawlte pen a taktakin i gal na hi kei zenzen leh, ahih kei leh i gal ahi lo hong kilat ni-a pen, tua thu pen nak lauhuai lua, makaite pen mipi muan nawn lo leh i minam mahmah zong mi lakah din ding a kilawm lo, a maizumhuai dinmun kitung kha thei ding. Tun a taktakin ci leng Tonzang khuapi ah Zo Movement a uk zawh pen ei Zomi a kici phat diakte amau bang ci leng 914 tuate om theih lohna a hang pen amau thukhun zui zo lo hi lele maw? A mi mala hong mudah tentan uh hi lo, thukhun kizui zo lo hi lele maw? Tua pen a taktakin ci leng Tonzang khua sungah amau 914 hong ci uh hang, 914 sungah ZRA le deih le deih lo me kikhia ding leh ZRA le deih lote nak zawh lo ding e maw? Tua dan a iangah a hun a tun taktakte tua thukhun in ah ZRA le vai, ZRA le vai lo kisai lo, thuak zo lo ei cia pai hi ai lele. A Zo Movement in hawl gawp e, tawh hong pek gawp ci lo e maw? KH Lian YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni April kha ni 7 ni in ah, Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang le a nunung lamah video Zogam vaite kisai in ah, Doctor Tungpu genna hi ta leh Zam Thuam in ah Zogam sung ki-uk zia ding tawh kisai in ah, ama i muh zia a gennate zong ngaisuk khawm ni. A masa in ah hih Chin State sung thuthang Zogam sung i pai ma deuh in ah, tu laitakin ah SAC te i makaihna tawh election kiteelna panin ah tu in ah kumpi thak hong sem ding in ah Min Aung Hlaing pen Kawlgam sung palai tuamtuam tut nang ngahte i teelna tungtawn in ah hong sem ding hi ta ahih manin ah, tua tawh kisai in ah a theihhuai Pu Pu Thang i genna ah ahih leh pen April kha ni 10 ni in ah, a lunglut huai mahmah leh ni thupi khat ahihnate ama i muh zia hong tung ding April kha ni 10 ni Friday ni pen Kawlgam mailam a dingin ah ni thupi mahmah khat hong hi ding hi. Bang hangin ah ni thupi hong hi ding hiam cih leh kumpi thakte tua ni ciangin ah Kawlgam bup zumpi sungah pen kiciamna hong nei ta ding uh hi in ah, hih kiciamna pen a thupi pen cih bang hi zenzen lo in ah, a thupi penpen khat zaw in ah pen kiciamna hun a bawl dingah gam tuamtuam panin palai kumpite mete, Sen ahi zong, Russia ahi zong, India ahi zong, tuate pen a pai ding uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen India panin ah kumpipa mete, a Modi nangawn zong hong pai ding cih kiza hi. Sen le Russia in ah hih SAC te i nasepnate pom khin in ah tu in ah India in ah zong pen hong sang thei hen la pen hong thukimpih ta sawnsawn hen la, hi leh pen hih Min Aung Hlaing i makaihna tawh nasepnate pen kua in ah langpan ngam mawk ding hiam? Hih India cih khawng, Sen, Russia cih pen leitungah a thupi penpen top five sungah a kihel teng hi mawk ta ahih manin ah, a dang gam neuneu teng i Kawlgam pen a muhdahna, ahih kei leh a et theih lohna cih khawng a gensam uh hangin ah, hih top five a kihel teng i thu le la leitung bup ah a thupi penpen khat hong suak ahih manin ah, hih Kawlgam vai zong India na leng hong kihel zenzen a le pen a dang gamte i thugenna mawkmawkte pen thu laka hel ding ahi lo zia zong pen i phawk theih ding zong hong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah, hih SAC makaipi Min Aung Hlaing pen tu in ah panmun hong suah kha ta ahih manin ah mete, amah galkap mang panin ah hong khawl ta in ah kumpi dingin ah hong kibangci dia hong kikoihto ta ahihna dungzui in ah bang kilamdangna om ding hiam cih thu tawh kisai in ah pen, a mi kilaih lo ahih teh pen pawlkhatte in ah kilamdanna om mawk ding hiam ci-in ah dotna zong om ahi hi. Tengseng galkap puansilh kawm in ah, makaipi a sep le galkap puansuah in ah kumpi a sep pen, ama i kilamdanna mete, ama i sep sungin ah a kilamdannate en kik hi lehang pen i et theih ding thu tampi tak om ding hi. 1962 kum khit Kawlgam tangthu sungin ah pen, kumpi a semte i sung panin ah a khangto pen le nasepna a muibin pen i et tak ciangin ah pen Thein Sein president a sep hun sungin ah kikhangto pen ding hi. Kumpi nasemte bang pen khasum a kicing takin ah a zat theih ding, a nuntak theih nadingun ah zong piakna nei bek tham lo, Chin State bangah pen kumpi nasemte in ah hih zanggam lam mate a khangto state myone tuamtuamte sangin ah pen a zah nih bang phial in ah khasum pen kingah lawh hi. Ama uk sung bangin ah zong pen van man pek khat zong khang lo banah US dollar na leng pen za ah 20% bang pen khiam zo lai hi. Tua bek tham lo in ah Kawlgam tangthu sungah a haksa mahmah ding mate US kumpi na leng pen nih vei bang hong pai maw hi. Thein Sein hun sungin ah US president pen Obama hi in ah nih vei bang Kawlgam hong sik in ah hong pai ngam ci ni mate, Kawlgam pen hoih mahmah hi cih tawh hong pai cih pen kimu thei maw. Hih US kumpite khawng pen gam hoih mahmah le a muanhuai mahmah gam lo bangah pen mawk pai ngam ziauziau lo ahih manin ah hih pen Thein Sein a dingin ah ama i nasep sungah pai ahih manin kikhangto mahmah cih zong kimu thei maw. Tu-in ah Min Aung Hlaing zong pen ama i galkap puan hong suahkhia taktak ding hi ta in ah ama i letkip mahmah hi. Ukna tawh, thukhenna tawh, thukhun cih teng pen a letkip bikbek ama i deih dandan in ah a zang hi mah leh tu-in ah ama i hih bang thukhenna, hih bang thuneihnate pen hong suahkhia taktak ding hong hi ta ahi hi. Amah le a cabinet in ah ukna lian bek la ta dingin ah a dang tengin ah len nawn lo ding hi. Thukhun bawlna le kumpi control etcikna pen hih Hluttaw mate kumpi inn sung panin ah nasemte in ah hong en ta dingin ah thukhenna zong a tuam in ah thukhen mangte in ah hong sem ta ding a, tua hangin ah pen vuanzi ding mate minister dingte a genkhiat ma in ah thukhen dingte genkhia masa hi. Galkap mang ding zong pen Zay Win Oo tungah hong ap khin ta zong ahi hi. Tua hi in ah hih Min Aung Hlaing in ah ama i thuneihna panin ah hong bangci le hong pusuak khia in ah kumpi tokhom ah hong tut nading tawh kisai in ah a beisa a ama i nasepna le tua kumpi hong sep nading tawh kisai bangci kilamdanna om ding hiam cih tawh kisai in ah tu laitakin ah pen ukna buluh khat ahihna tawh kumpite in ah a kilang takin ah pen mate kizoppih nuam lo uh hi. Shan gam ah galvai hong cimawh ciangin ah pen Sente in ah a kilang takin ah a panpih pan hi a, 2025 kum March kha 28 ni zinlin napi hong om ciangin ah gam tuamtuam tawh kizopna pen hong nei thei zaw deuh pan hi in ah zinlinna hangin ah India PM Modi bang tawh pen phone panin ah kihokhuan hong ngah pan ahi hi. Tom gen leng pen mi lakah thawl zo lo, ta zo mahmah sam lo maw beisa hun in ah. Tu-in ah kiteelna dungzui in ah MP tamna pen ahi Kawlgam bup kumpi inn sung panin ah panmun ngah MP tuamtuamte in ah a vote piakna tawh tu-in ah kumpi ding hong hi to ta ahih manin ah mi lakah gam tuamtuamte mai-ah pen hong thawl zaw deuh ta ding hi. Galkapte i makai hihna dungzui in ah hong kahto ziau le zong ngah hi napi in ah hih Hluttaw mate kumpi inn sung panin ah vote khiatna tuamtuam tawh a tot sesena mate mipite i panmun nei tuamtuamte i vote khiatna a deihna sese ahih leh pen mipite i teel, MP te i piak cih min deih mate ahih manin ah hih kumpi inn sunga vote khiat ciatciat tawh pen kumpi hong ngahto ahi hi. Pawlkhatte in ah bel hih election vai tawh kisai in ah pen mipite in ah suakta takin ah a pia thei lo hi, hih pen kideih khem hi i cih zenzen hangin ah zanggam lam ahi zongin ah kumpi nasem tu laitakin ah tampi tak lah na om veve sam mawk ahih manin ah tuate in ah na khia veve ahih manin ah tua pen gamdang a pualam pan i muhna panin ah pen kiteelna a bawl thei hong suak veve mawk ahih manin ah Min Aung Hlaing i nasepna pen ahi ciang khat mah hong tungto veve thei dingin ah zong upmawhna tampi tak zong a om ahi hi. Tua hangin ah pen tuni ciangciang zong gam tampi in ah lungdampihna zong lai a khak zong pawlkhat zong om hi. Tua hi in ah April kha ni 20 ciangin ah kumpi thak kiciamna om nading munah bang gam teng in ah hong pom ding a, kua gam teng pai ding hiam cih. April kha ni 20 ciangin ah kumpi thak bang gam teng in ah hong pom ding hiam cih hong kilang ta ding ahih manin ah tua ni pen Kawlgam mailam dingin ah ni thupi ni khat le a cik huai mahmah ni khat zong hong hi to ding hi. Tua ni-a a pom nai lote in zong pen hong pom to lailai lel ding uh hi ci hi. Leitung pen ei deih dan in ah hong kipei lo ding a, leitung pen ei deih dan in ah na kisem thei khin lo ahih manin ah ama i kipei dan, ama i bangci dih a, leitung bup huih nunzia tawh kizui in ah i zuih mai hong kul thei ding hi. Tua hi in ah kumpi gina, mite a thusim, mi lakah a thawl, mipi hong cing hong kem zo, mipi khantoh nadingin ah a vaihawm thei kumpi khat a kisam mahmah ta i hi hi ci-in ah Pu Pu Thang in ah Kawlgam vai tawh kisai ama i muhzia hih bangin ah hong gen hi. Leitung huih nunzia, leitung a gam siatna ci mai ne, tua dungzui in ah pen a Kawlgam ngiat bek hi lo in ah a leitung mun tuamtuamte zong haksatna a tawm a tam pen a kituak tek ahi hi. Tua hi in ah, Kawlgam pen hoih teitei ding hi, kumpi thak pen ngah teitei ding hi hang cih theih ding zong a om hi lo hi. Ngah theih nadingin ah a sem zong lah om sam in cin maw, hih a semte in ah ngah pelmawh ding hi cih om tuan lo ahih manin ah na khat peuhpeuh pen i san theih ding mate, hi hamtang ding hi cih tawh i lak het loh ding. Leitung hi mawk ta ahih manin ah leitung pen a hoih lam sangin ah a hoih lo lamah a kikesuk tektek zaw ahih lam zong pen Lai Siangtho i genna tungtawn in ah zong i ngaihsut theih leh tampi tak pen gam hoih loh zenzen hangin ah, bangci dih a ei i lungkhamna sinkhamnate zong tampi tak hong noptuam mahmah zaw ding hi ci-in ah, kei i lak dan pen tua dan hi zaw hi maw, hih gam hoih loh vai pen. SAC te in ah, ukna hong lak zawh pen a Chin State kumpi dingin ah nih vei thum vei bang hong kilaih to ci-in, tua a nunung pen in ah hong ngah ahi Ngennung khuami Pu Doctor Vum Suan Thang pen a tua kiteelna mate, tua term sungah 2026 pan in ah 2020 ciang Chin State kumpi dingin ah pen tu laitakin ah, Min Aung Hlaing ci mai ni mate, kumpi ngah dingin ah tua i laikhakna mate, kumpite lam pan laikhakna tungtawn in ah Hakha myo sung kiteelna a ngah ahi, Chiang Kai-shek party panin ah MP hong ngah thak Pu Vum Suan Thang pen Chin State kumpi dingin ah Chin State kumpi inn sung panin ah April kha ni 6 ni in ah hong teelkhia, hong ngahkhia uh ahi hi. Tua hi in ah hih tu laitakin ah Chin State ukpi dingin ah, Pu Vum Suan Thang in ah hong ngah kik suak ahih manin zong, lam khat panin ah ei i ngah loh sang bel i ngah mah hoih zaw veve ci mai ni mate. Tua ciangin ah Falam myo kido kikapna tungtawn in ah gal huh dingin a pai a nungsang panin ah Kawlpi le Falam kizopna lampi ngeina pen zui het lo in ah a pai masa lamte i totna mate, hih Falam gal lama Khuangling khua pen honpi khat zaw pai khin in ah tuate tawh kigawmna om to hi ci-in ah April kha ni 6 ni nitak lamin ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah pen Lumbang khua gal lama om ahi mate, hih Khuangling khua pen mimal za kimte Taingen lam pan a paite pen April kha nitak lamin ah, Khuangling khua a om galkapte tawh, kigawm khawm ta hi, tung ta hi ci-in ah social media tungtawn in ah zong hong kitheikhia ahi hi. Tua hi in ah hih Khuangling khua galkapte tawh tua Taingen lam pan hong paite pen hong kigawm kik ta ahih manin ah hih Khuangling lam panin ah galmai nawtna tawh kisai in ah pen tu-in ah nasepnate pen hong nei toto pah uh ahi hi. Tua hi in ah hih mimal zate in ah pen a zawh thawh thu tawh, a tonpih uh mate, mawtaw pei 12, honpi khat bang pen, hih amah Lumbang panin amau nusia ta uh ahih manin ah galkapte pen a mun dangah, Khuangling lamah gal kahto uh ahih manin tuate bel hih mawtaw pei 12te pen, cidam ludam takin ah Lumbang panin ah, Valung lamah tuaksuk ta ahihnate zong kitheikhia hi. Hih a tuaksuk kawmin ah pen hih kido kikapna sung panin ah a liam a bai honpi khat zong Kawlpi lamah puaksuk uh hi ci-in ah Sulvung Tham i genna tungtawn in ah zong kitheikhia maw. Tua hi in ah Falam myo kido kikapna tawh kisai in ah, a paisa in ah pen Taingen lam pan honpi khat le Kawlzang lam le Falam lam kizopna lampi lam panin ah zong honpi khat mun nih panin ah galmai a nawt uh hi in ah tua khit zawh pen, mimal tampi tak lasi a liam a bai la tam uh ahih manin ah Kawlpi le Taingen lampi tawn in ah nih vei bang pen gal huh dingin ah a puak khin uh ahi hi. Tua a huh dingin ah pai kikte pen, hih a pai masate i omna lamah, kigawm khawm mate, gal tha a hat kik zawh nadingin ah nasepna ong nei toto uh ahi hi. Tua hi na Falam kido kikapna pen ong man dekpak het lo ding a, kido kikapnate pen a kizomzom lai ding cih pen muhkholhsa ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang i pai toh ma deuh in ah, tu laitakin ah Kawlgam, Zogam hon hoih lohnate hangin ah Mali pen a pai thei zahzah a kipai phial ahih manin ah Mali ah pen Zomite tam cih takin ah ong tam mahmah hi. Tua dungzui in ah Zomi kipawlna khat ahi ZAM lam panin ah makai ahi Sia Khup Pi in ah aman a lunghimawhna le Zomite dinmun a genna ah bang ci gen hiam cih leh, CDM lut mite Kawlgam hoih lohna hangin ah kumpi nasepna panin ah a khawl CDM lutte pen Kawlgam ah a ciah kikte ci-in ah, Kawlgam ah Zomi CDM lutte Mali hong paite pen Kawlgam ah ciah kik in ah tuni ciangciang vanleng tual ah a kiman mimal nga pha khin ta hi. Kawl galkap kumpi thuneite in ah sum tampipi ngen in ah suaktasak uh a, pawlkhat pen a tun a banna uh a kithei nai lo cih bangin ah zong a om om hi. Kawlgam pen hon hoih lo, hoih nai lo lo mahmah ahih manin ah CDM lutte peuhmah pen vanleng tawh Kawlgam ah i ciah kik le zong pen pilvan huai mahmah ding hi. Zomi CDM lut Kawlgam a ciah sawm i om le pen a vanlam pan ciah kik lo zaw in ah leilam tawn in ah i ciah kik zaw leng pen lungnop hong om zaw ding hi. Tua khit tak ciangin ah biakna le pawlpi tawh kisai in ah hi le pen Malaysia gam ah Kawlgam mi tam lo mahmah, bek tham lo Zomite mahmah zong kitam lo ta ahih manin ah Malaysia ah nasep hoih muh ding zong hong haksa mahmah ta hi. Mipi lam panin ah pawlpi le khua kipawlnate ah i lut hamtang nading zong kihanthawn nuam hi hang. Nasep zonsakte puaisa agent gina tawh gina lo ta zong tampi tak a kizom kha kitam mahmah hi. A gina lo pawlkhat nasep zonsak man 200 pan 500 cih bang sum lau in ah sum ngah khitte kicontact thei nawn lo, kinusia ziau. Hih bang mi khempeuh puaisa agent tam mahmah ahih manin ah i pilvang mahmah ding zong hong thupi ding hi. Pawlkhat khangnote nasep zawh loh manin ah a hang tuamtuam hang tawh pen homeless ci-in ah lamgei ah tung ta, mite inn le lo nei zo lo, nasep nei lo ta ahih manin ah lamgei ah tungin ah mi kiangah khutdawh ngenin pek khat pek nih ngetnget tawh a kivak Zomi khangno pawlkhat zong veng pawlkhat ah om kawikawi mawk hi hang. Tua bek lo in ah lamgei peuh ah sisuak, ihmu suak cih bangin ah i om takteh meltheih khuapih le pawlpi teng mah a lo thei lo in ah kibuaipih veve. Ahih manin ah lamgei a tung i pawlpi mi khat, i khuapih khat a om le pen a kikhel zawh nadingin ah pawlpi le khua kipawlnate in ah hong hanciam in ah i hanciamna tungtawn in ah pen hong kikhel zawh mahmah kei le zong pen Kawlgam inn lamah ciahsak theih nading pen vaihawmsak ding hi hang ci-in ah tu laitakin ah Zomite i dinmun tawh kisai in ah Sia Khup Pi in ah a muhzia le nasep huai a sak thu le la pawlkhat hih bangin ah hong pulak khia ahih manin ah, ei Zomite pen nasep kisam ahi zongin ah nasep nei lo lamgei a tung na leng i om le zong tua gen dan mah in ah kihuh diamdiam a, kipanpih diamdiam a i hih ding pen hong thupi mahmah hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lam ah paito ding hi lehang pen Zomi ei theih pak dingin ah ZTV a nei ahi Pu Do Khan Tuang in ah Chin State tung panin ah hih business lamah ASEAN level in ah pahtawina hong ngahkhia hi. Hih pen Chin State aitang in ah a ngah masa pen mi khat zong ahihna kitheikhia in ah hong angtan huai mahmah hi. Chin State sung panin ah hih business lamah khat ahi Pa Do Khan Tuang pen Cambodia gamah a kibawl a 13 veina ASEAN Business Forum cih pahtawina a kineihna sungah pen pahtawina nam nih bang hong ngah kha ahih manin ah angtan huai mahmah hi Zomite adingin ah. Hih bangin ah hong ngahkhiat pen Chin State panin ah business khat na leng in ah zong pen a beisa hun a kipan tuni tan ciang dong ngah ngei nai lo ahih manin ah hih Pu Do Khan Tuang in ah hong ngah masa pen khat zong ahi hi. Ama i hong ngah pahtawinate ahih leh pen Visionary Leader of the Year 2016 cih tawh hong ngah in ah, tua khit tak ciangin ah ASEAN Outstanding Business Leader Award 2026 cih tawh pahtawina hong ngahkhia zong ahi hi. Amah ahih leh pen kum 40 gual khat zong hi in ah, ama i khualui ahih leh Zangtui khua hi in ah, tu laitakin ah Kawlpi ah zong a ten laitak hi in ah, lai lam hi ta leh, media lam hi ta leh, mi huhna lamah ama i pan theihna bangbang hanciam in ah, mi thupi mahmah khat zong ahi hi. Tu laitak bang in ah pen Kawlpi khua sungah mi 500 bang sang naupang nei in ah, BIS sang khat zong a nei khat ahi hi. Tua bek tham lo in ah Helping Hand Organization cih mi huh mi panpihna Chin State mun tuamtuamte zong pen ama i hih theihna bangbang tawh makai in ah nasepna a nei khat zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah ZTV, Zomi Post media khat zong hong nei in ah, Zomite adingin ah thutheihna tampi tak hong hawmkhia media khat a kician mahmah khat zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah len nupa company na leng zong hong nei in ah, business lam hi ta leh, mi huh mi panpih cih thu tuamtuam lamah pen, kipawlna tuamtuam ah pen mi manpha le mi hoih mahmah khat ahihna hih ASEAN Business Forum tungtawn in ah pahtawina hong ngahkhia ahih manin Zomite adingin ah mi thupi mahmah le mipil mahmah khat a nei i hih manin ah pahtawihuai mahmah mi khat hong hi hi. A beisa hun in ah Gelzang khua pen PDA te i omna hi in ah tua mun pen ZRA te in ah va kap hi. Tua a kap hun sungin ah India mi thum, Kala mi thum pen tua Gelzang khua nai ah kikap lum, tua Gelzang khua nai ah pen kithat lum ahihnate CDF Tonzang supporter ci ding maw, sanggam Zote i genna tungtawn in ah zong tampi tak kitheikhia in ah, hih pen ZRA te thah hi ding maw, hih kei leh hih ZRA te i lut ma in ah, hih PDA ahi zongin ah CDF PDA te in ah a thah lup hi ding hiam cih ummawhna tampi tak, lakdan sandan zong tampi tak om. Hih tawh kisai in ah ZRA le Zoso Zomi in a genna hi leh pen CNA PDA in ah India mi thum that hi. CNA le PDA te in ah India panin ah van zuak ah hong pai mi thum Tedim le Tonzang kikal ah man in ah Lomzang lam khawng ah pai sawm uh ci ahih manin ah thukan dingin ah ummawh uh in ah va gawp in ah a kem vuah that uh hi ci hi. PDA panin ah a khawlte tung panin ah kiza maw, hih thu tawh kisai in ah hih area kim a thautawi omte pen CNA le PDA te ahi uh hi. Tua a thah khit zawh ni bangzah hiam khat ciangin ah ZRA le ZRA Eastern te in ah PDA te i camp va sim uh in ah India mi thumte gen loh PDA te nangawn zong pen kikap lum nuam lo hi. A van teng uh pen kilaksak bek hi. Tua ahih manin ah hih vai ah pen ZRA te in ah mi peuhmah kithat lo hi. Thautawite na leng dong zong kithat lo hi ci-in ah hong tangko khia uh ahih manin ah hih mi that tawh vai tawh kisai in ah pen PDA te maw, CNA te thah hi dingin ah tampi tak ummawhna om zaw. Bang hiam cih leh tua gensa dan mah in ah hih thautawi lo khat pen ZRA te in ah kap lup mang ding zong lah upmawhhuai khin kei, ahi zong hih kido kikapna panin ah thautawite sa uh ahih manin ah a kap lum zong lah hi thei ci ni maw, hih pen gen theih khit luat om lo hi. Ahi zongin a hoih tang kikan to leh amau i sihna dungzui pen ni bangzah sawt thei ding a, mate hih kikap tawh ni bangzah kihal cih te a kipan in ah amau i a liamna baina en leng pen tampi tak kithei ding hi. Hih kikapna vai tawh kisai India te lam pan a bangci dan in ah na hong sem to ding hiam cih zong hong lunglut huai to mahmah in cin maw. Tua ciangin ah PDF Zoland khat pen, PDF Zoland thautawi sung panin ah Nautuang a kici khat maw, a khualui bel Lingthuk khuami hi in ah taikhia hi ci hi. Hih tawh kisai in ah media pawlkhat in ah bangci gen hiam cih leh amah pen gam le minam a dingin ah a kipiakhia hi mah leh PDF Zoland te in ah a mipihte thuakna awlmawh lo in ah CNF, CNA te lampi tot nading khawng a hilh uh ciangin ah hoihsa lo in ah tua banah CNF, CNA te in ah Zomite bomsiah in ah a sia liam tampi om in khuanu khuapate in ah haksatna tampi a thuak a muh ciangin ah khasiat huaisa lua le ama i dinmun a omna mun a man loh lam a tel ciangin ah omna phual panin ah taikhia in ah India gam zuan hi ci hi. Mailamah PDF Zoland sungah a om Zomi khangnote zong thu hong tel semsem ding a, a sia a pha hong theih ciangin ah Zomi galkap ZRA Eastern manphatna hong tel semsem ding uh hi. Note a dingin ah ZRA Eastern bang hun bang hun in ah hong hualkham den hi ung ci-in ah media pawlkhatte in ah a genna tungtawn a kitheikhia maw. Hih galkap tai cih vai bel taina tuamtuam om in cin, lungkia tai pawlkhat om in cin, tua khit tak ciangin ah ama i mailam kikhual zia ding, khantohna hi ta leh mate, khuasak nuntak khuasak a dingin a et uh takteh lungkia taikhia zong om in cin. Amau i thau tawina pen bangci dia diksa lo mate, PDF Zoland te thukhun kalsuan ziate hoihsa lo na a taikhia zong om in cin. Mah hih zanggampa bang hileh PDF Zoland panin ah ama i lungkiatna pen, ama i kalsuan zia pen, ama i deihdan tawh kituaksa lo i cia a taikhia hi lel in ah, a taikhiatna tuamtuam mah hih PDF Zoland bek ahi lo a dang ZRA a kipan CNA dongah tai lo cih peuhmah om hi kei maw. Tua ahih man hih galkap taivai tawh kisai bel tua zahpi in ah thak lak luat ding zong hi kei zong, thupi lak luat ding zong hi tuan kei maw. Ahi zongin ah hih lam khat pan a PDF Zoland pan a taikhia pawlkhat pen ZRA lah lut kik pawlkhat om, tua bel amau i gel, amau i ngaihsut dan, amau i ngaihsut dan bel a tuampi khat bel om in cin maw. Hih sanggampa gen dan bang hileh bel hih ZRA lah lut kikte pen CNA, CNF a huat manin ah a taikhia zong hi zaw in cin maw. ZRA in PDF in lam bel tuni tan ciang bel CNA te kap lo banah mailam ah zong kap khol lo ding ahih manin ah CNA a deih lo ten bel PDF Zoland bel a nusiat ding bel cih theih mah hi maw. Mailam bel bang thu le lang piang to ding hiam cih bel gen theih khit luat om kei maw. Tuni tan ciang i et teh i cihna bek hi. Tua ciangin ah Tedim galvai tawh kisai in ah hih leh pen Tedim Times in a genna pen tulaitak Tedim khua sungah thu kilim gen mahmah in ah Tedim khua sungah khat peuh in ah a kiho, a kikup, a kimuh khop uh tak ciangin ah i khua hun dan i et teh tai kik dek a kul ding hiam cih vive hi ta in ah pawlkhat in ah pen kizasak in teh amau i zaksak ngak lel ding hi hang a cih tawh, zasak lo ding hi a cih tawh kilungam mahmah hi. Tai leng pen guta tam lo ding, a kisia bel phamawh kei a ci zong pawlkhat om leuleu in ah beisa hun in ah zong pen a kitai ngeingai hi in ah guta ten nuamsa mahmah uh hi. Pasian in ah pen hih Tedim vai tawh kisai a hoih pen in ah hong gel ding hi, kuamah lunghimawh loh ding. Thuging khempeuh zong na um mahmah kei un ci in ah Tedim Times in ah bangin a suahsakna nei hi. Tua hi in ah hih galtai masak lai le tua kikap ding, miuh teng dai ding pen hong kibang het nawn lo ding. Hih kikap masak lai pen miuh teng hi lo mate. Galkapte kiphualsatna micro mualtung pen a kila bek hi in ah miuh teng hi lo. Ahih manin ah van le na a lakhia man zong om lo. Tua ahih manin ah van tampi tak kisum. Tu in ah pen tua dan hong hi nawn lo ding. Thautawite lam pan pen hong pulak khia mah ding maw. Ahi zongin ah hih pan, hih tung, hih hong pulakna mipite in ah ngak hithiat a ki-om thei lo mawk hi. Gal nai ta cih ciangin ah pen tampi takte lunghimawhna, cycle bek tawh a pai thei om hangin ah i van le nate a cidam lo, a tangzang lote pen a hun tak ciangin ah mawtaw sap nuam ahi zongin ah khat peuhpeuh hih nuam leng pen kuamah a olno takin ah sum le pai mate a beisa teng khat bang ahi bei ahih leh hih gal nai ta ciang kigen tak ciangin ah teng nih teng thum bang hi to ta ding ahih mah, tua ciangin ah a tai zo lo ding honpi khat zong om ta ding maw. Tua ahih manin ah hih a hun a phat lai, mawtaw sap a tawm man lai, nasepnate a ol laitak ci-in ah Tedim pen tu laitakin ah galtai zong honpi khat ki-om mawk ta hi. Tua hi in ah hihte pen a lawp lua cih zong hi lo. Tua i gensa dan hi. Thu tampi tak kingaihsun ahih manin ah a kitai ahi hi. Tua hi in ah hih galvai tawh kisai in ah pawlkhatte in ah pen gal huh ding mate, Tedim la dingin ah mun tuamtuam thautawi group dangte a huh ding zong pawlkhat tung khin ta hi ci-in ah zong a gen om maw. Hih pen ei i muh lian hi kei. Ahi zong tung khin ta zong ci ni. Tua in ah a Zolandte zong kigingsa sitset ta, a om kuankuan ta zong hong hi kha mai thei. Zui in ah mipite in ah i theih ding. Hih pen tua Tedim buai khit zawh tu kikal i et tak ciangin ah gal gimnam mahmah pen hih CNA, PDA te in ah kap ding hi cih gal hong gimnam mahmah, tua hun lai in ah zong pen kitai ngeingai, van kinawn ngeingai, kikap lo ziau cih pen. Hi ahih manin ah tua gal gimnam ci-in ah hong kigen kik tak ciangin ah a um lo leh bangci dei a, a awlmawh lo zong tampi tak om ci ni. Tu tung ngawngaw tak ciangin ah pen tua dan hong hi nawn lo kha thei ding cih pen zaza i gen ngam kei zongin ah 80% 90 bang pen hong hi kha ngeingai ding cih pen muhkholhsa hi ta ahih manin ah. Bang hangin ah muhkholhsa ci thei i hiam cih leh a beisa hi in ah thautang kicin lohna cih khawng tampi tak thu tuamtuam om ci ni. Tu tung tak ciangin ah tua dan hi nawn lo. Thauvui thautang a kicing siset in ah amau honpi khat zong na nei, tua banah KIA te i huhna zong ngah cih pen PDF Zoland te makaite lam pan a gen ngiat uh ahih manin ah lo kikapna pen khawl nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah a hun a phat lai-in i vante pen senhuai mahmah hi. Miuh teng cih pen SAC galkapte in ah hong dawm het lo ding hi. Khiatpi mah hong khiat ding cih muhsa ahih manin ah innte pen a sia kei phial zongin ah kiciah kik pak ngam lo ding cih pen muhkholhsa ahih manin i van le na i galtai in ah i pua thei kei phial zong Tedim khuasung pan ah hem kha limlim ding. Tua hi in ah tun hem kha pah ni cih zong ahi sam lo hangin ah koihkoih phot lo in ah khua hun ngaih phot ni cihte sun hithiat het lo a i hepkhiat pah kan hong om het lo ding hi. Hem khia lemlem ding in ah hih a zat tangzang teng bek koih ding mate. Nai mahmah ta cih a kitheih ciangin ah a tangzang teng tai ziau van le na nawn mengmeng cih tua ding dinmun ah i om ding thupi hi. Tua dan gel het lo a i om mingmang a i om hithiat zenzen a le pen a hun tak ciangin ah van nawn nuam in mawtaw sap nuam hi lecin na ngah khak phial le zong pen a man tam mahmah ding ahih manin ah tuate mukhol a nasepna i neih theih ding pen kei bang a thupi sa mahmah ing maw. Tua ahih manin ah tu laitak gal taitai cihte zong mawhsak khit luat ding hi lo. A hun tak ciangin ah en huh zo ding maw, en panpih zo ding maw, en i mawtaw tawh huh zo ding maw, van nawnpih zo ding maw cih thu tampi tak ngaihsut ding om ahih manin ah hih bang i gen tak ciangin ah a kilausak hi lo zaw hangin ah buai ding cih pen muhkholhsa hi limlim ahih manin ah i van gil phadeuhte pen nawn kha masa mate. A nawn hak dingte tuah kha masa in ah a mi bel i tai nop le tai, i tai nop kei le hong kigen hun tak ciang tai leng zaw a ngah hi lel ahih manin ah van nawn ding peuhmah hi ta leh a diakdiak Kawl lam tai dingte bang pen a hun a nai kuan tak ciang a Kawlpi lutsuk nading zong lam kawmkal pan hong baih het lo ding ahih manin ah hih galkapte geih phadeuh bang pen nawngkai mahmah kha thei ding na zong ki-um mawhmawh. Tua ahih manin ah hih a baih lai a diakdiak khangnote bang phadeuh pen geih khawng pen nuamtakin ah a kilut theih lai khawngin ah i kituahtuah ding zong hong thupi mahmah kha leh kilawm ta ahih manin ah hih pen kei muhna hi in ah ei i muhzia sanzia le ei i kalsuanzia ding bel i ngaihsut dan kibang ken cin maw. Hih pen kei i ngaihsutna panin ah kong hopsot nop pawlkhat kong genna bek hi in ah hih pen kei i gen dan lian in ah nang kisem pah ding a sephuai pah hi cih bel hi khin kei. Tua dan teng hi in cin ah tu in ah banah a Zam Thuam i thugenna le Dr. Tumpute i thugennate ngaisuk khawm ni maw. Hun thak Zomi kalsuan zia ding etkholhna i cih tak ciangin ah hun lui, hun lui a kei leh a beisa hun ah i kalsuan zia, a kei leh a beisa hun ah a pai khinsa teng khempeuh tungtawn pan le tu laitak ah i hih zia mate, present, past and present, tua teng khempeuh khiat tak ciangin ah future bangci paisuan, future i kalsuanna, mailam a i kalsuanna ah bang dan a kalsuan ding hiam cih etkholh nopna tawh hi a, hih pen kicing ding hi cihna le hoih pen hi cihna hi loin hih teng khempeuh khat peuhpeuh i kikup ding le i gen ding tak ciang a bulpi a neih ding mate, thubulpi a i ngaihsut dingte sungah khat a hih thute zong i hel ding kilawm kha inteh cih ngaihsutna tawh kong bawlkhiat hi a, tamzaw ah hihte khempeuh pen man hi, hoih pen hi cihna hi lo maw cih pen a masa in gen nuam ing. Tak ciangin ah i thulu ah lut to pai ni le hang. Tuhun tak ciangin ah i minam le Zomi Zogam cih pan kipan i minam i et tak ciangin ah thangah lohna, tua ciang thu tuamtuam, i muhzia tuamtuam om ci ni. Ahi hang i minam vai i et lian a ahih leh i minam tawh a tonkhawm ahi Kawlgam, Zogam, Zomi i et a ahih leh Zomi tawh a tonkhawm ahi Kawlgam mi cih dinmun pen i et ding kisam a. Kawlgam i cih pen leitungah om ahih manin ah leitungah om mihingte i nuntak khuasak zia cih zong i et kul hi. Tua ciang Zomite i nuntak khuasak zia, gamvai thupom zia, tu laitak a pianzia teng khempeuh i et tak ciang khatna a Zomi pen i muh masak ahih tak ciang en a Zomi bek kimu kha. In tua i khen deuh a Kawlgam cih ahi a golzaw khat na om leuleu mate. Tua Kawlgam gam mite i nuntak zia. Tua tak ciang leitung global culture mate. Tu laitak leitung tua le leitung i tu laitak kalsuan zia, gamvai thu kiphak zia ci ding hiam, world news order, world order mate bangci om hiam cihte tungah i minam i et loh tak ciangah khat veivei en zong tha i ngah loh banah i kalsuan zia ah, i kalsuan zia ding i gelna mate, era, computer bang hi leh era kah ci mai ni. In tua bangmah tangtung ding thu tampi tak om napi tangtung zo lo dinmun kitung thei maw. Tua i tak ciangah hih teng khempeuh en a masa in ah i etkhop nadingah i omna, omna, tenna le minam cih thulu ke tawh enkhop masa ni. i minam hihna pen koikoi ah i om hang kikhel het lo hi napi, i thupom zia, i nuntak khuasak zia le i tenna mun zui ah i thupom zia, i thulet zia, tua ciang minam tungah i muh zia pen na kilamdang hiuhiau thei mawk ahi ve. In hih dan i et tak ciang, hih thu kong gen ding tak ciangin ah, India le Kawlgam a kikhen ahi Zomite sung pan, Kawlgam a om Zomite i background, Kawlgam a om Zomite i dinmun pan kong gen ding a, hih san teng a om, kong gen ding data a tamzaw zong pen sak le khang Zomite hi loin Kawlgam lam Zomite bulphuh a hong gen ding ka hih manin ah, Kawlgam lam Zomite i dinmun pan hong gen hi, a ke Kawlgam a om Zomite huam a tua tawh etna pan hong gen hi cih zong nong muhsak ding un ah, hih teng pan thum nuam ing. In, tua le Kawlgam sungah Zomi bangzah taktak om ding hiam? Zomi cih tak ciang, a huam deuh ding gen leng, min kitap tangtang, mate min tap a nei tangtang, ei minam sung i et tak ciangin ah, ei i origin, i tenna le i suahkhiatna mun pen i et tak ciangin, tulaitak Tedim District, Tedim Khazai a kici, Tonzang Tedim myone sung pan ahihna kimu a, 2013, sorry, 2014 census zui-in en lehang, Tedim le Tonzang township ah pen mimal 100,000 val deuh kiteng. In, Kawlpi tawh gawmin hi lehang pen a tenga tam pai to nawn lo ci ni maw. In, i et tak ciang, 2014 Kawlgam census zui-in en lehang pen, Kawlgam sungah Zomi a kici zaw deuh teng pen, 18,000 pan 20,000 le, sorry, 180,000 pan 200,000 le lang kim kikal ki-om le kilawm ahi ve. In, tua i sung pana pen, za ah 50 pen khuata sungah kinungta. In, myuhpaw hih urban area a teng pen za ah 50 kim mah kipua kha ding, Tedim, Tonzang, tua khit tak ciangin ah, Kawlpi ah mate, tua tak ciang Kawlgam sungah khuapi tuamtuamte ah a tengte en lehang pen Kawlgam sungah pen, Kawlgam sungah teng teng tawh, tua ciang leitung bup a huam teng tawh en lehang pen, overall in estimate bawl lehang, leitung bup ah Zomi pen, Kawlgam Zomi pen mate, 250,000 kim bang kipha thei ding. In, hih pen roughly a estimate bawlna hi ziau ci ni maw. In, a hiang tua i sungah lunglut huai mahmah thu khat pen bang hiam cih leh, za ah 50 kim peuhmah, za ah 50 sang a tawm zaw het lo pen koi ah kiteng hiam cih leh, urban area hi lo in rural area, khuata kiteng maw. In, khuata i cih tak ciang khuata mawkmawk hi lo in ah, khamtung Zogam khuatate ah kitenna pen 2014 census zui-in en lehang kimu thei. In, Tonzang township le Tedim township i et tak ciang 2014 census a tungtawnin hi leh, rural area khuata sungah a teng pen 85% hi in ah, khuapi sungah a teng pen 15%, percent 15 bek na kihi e maw. A hiang Kawlpi a teng le Kawlgam sung khuapi tuamtuam a tengte i et tak ciang a bel themcik kilamdanna om. In, hih gen tak ciangin ah, den tak ciang gen to ding thute tungah kipuai cia maw. In, hih leitung bup ah mun tuamtuam ah kithehthang khit tak ciangin ah Zomite i nuntak zia pen a khangto tawh kibang. A hiang Zomite khangto takpi hiam cih a langkhat pan en kik in hi lehang Zomite pen a khangto hi lo zaw in ah, leitung i khantohna tuihual in hong ban le leitung i khantohna tuihual in hong lokna hi. Zomi sungah i buaina hi te leh gamvai buaina, nuntak khuasak zia, buai zia, kalsuan zia pawlpawl a tampi hong kikhelte le, tuate i hong nawk nuntak zia buaina pawlpawlte en lehang zong pen ei sung pana a piangtawm lian sangin ah, i kim i pam a tuihualten hong nawkna hanga ei i minam sung kilok in tua hanga buai kikna pen tamzaw pian maw. Tua tak ciangin ah hih i Zo puan mahmah en ni. Zomite khangto hiam, khangto lo hiam cih i theih nop a hi leh i Zo puante mahmah zong pen vaikhau tawh a kingan maw? Vaikhau tawh a kingan maw? Ai kei a hi leh Kawlkhau tawh kingan maw? Senkhau tawh maw? Cih hi in ah, hih i Zo puan mahmah i ngat nading khau na leng pen Zogam pan a piang khau hi lo hi cih mate. Ken tua pen i theih ding kisam. Zogam, Zomite i silhzia, Zomite i design tawh a kibawl ahi zenzen hang, hih puan a piang nanga a kisam masa hi khau pen Zomite sung pan, Zogam leitang tung pana a piang khau hiat lo e. Tua hi mawk ahih cianga, i minam pen khangto takpi hiam i cih tak ciang a khangto takpi hi lo zaw in, khantohna tuihual, leitung i khantohna tuihual le tual sung mun tuamtuam pana khantohna tuihualte in ah hong ban kha, hong nawk kha hi zaw hi cih zong i ngaihsut dingin ah gen nuam hang. Tua le Zomite i thupom zia, tawh kisai in ah i omna i tenna mun in bang dan kilamdanna piangsak hiam cih en pha to ni. In a masa penpen ah Zomite i tenna pen Zogam khuatate, tua panin ah kipusuak in ah urban area, khuapite, khuapi sungah kiteng a, a diakdiak Kawlgam sungah a huampi in en lehang tua pan Kawlgam sung khuapi tuamtuam ah kiteng. In tua khit tak ciang a nihna Malaysia ahih kei leh gam nihna i cih ahi mate. In Kawlgam pan i pusuak tak ciang i tun masakna gamte ah kiteng. Tua panin ah tua gam nihna khit tak ciang bangbang hi zong ka belh nang, hih mun ah pen ka khan ahih kei leh ka khang ka zat nang mun hi ci a i belhna gamte ah kitung, gam thumna mate. Tua hi in ah a huampi in en lehang gam khatna, gam nihna, gam thumna ci in om a. In gam khatnate i thupomzia le gam nihnate i thupomzia, gam thumnate i thupomzia pen a huam in en lehang khat le khat a taktak tak ciang kibang lo. In gam thumna hong tungsate in pen amau bang hiam cih leh hih mun pen ka belh nang le ka tul nang mun hi cih tawh tua mun ah pen amau inn le lo zong uh, a sum zonte uh zong pen a khangkhang a tua mun ah khuasa a nuntak theih nang a, sustain ahih theih nang mate. In tua ahih theih nang a pen amau kiging in tua ding sum zong, tua ding nuntak khuasak zia zong. Gam nihna leuleu tak ciang a pen hih i tual leitang pen nusia khin. Ahi hang a belh nang taktak, khangtawn a nuphum nang a belh nang gam hi nai lo ahih ciang a, pawlkhatte pen neih le lam tawh a neih le lam a zong in a khol uh ahi hang a tamzaw ah hih a kikhin thei lo van ahi mate, innte, inn munte cih pen gam nihna belte in ah zong khol lo zaw in a kikhin thei le amau tawh a kitonkhawm thei asset nam mate in van le nate, sum suai cihte, tuate amau na khol lo zaw. In tua le Zogam a omte leuleu ve le Zogam a omte tak ciang a pen i theih khitsa bangma ei i tual sung nuntak zia i ngeinate tawh kinungta. In gam thumna omte in ah amau i hun teng khempeuh pen sum zonna le pai zonna pan kipan amau nuntak khuasak zia ding ah tai ziahziah laitak. Gam nihnate in ah amau i belh nang gam a tun theih nang a nuntak nang uh a din zawh nang a hanciam a hun tawh a tai laitak ah pen Zogam leuleu tak ciang ah pen, Kawlgam a om Zogam leuleu tak ciang ah pen ei i Zo ngeina, i nuntak khuasak zia khat le khat kizopnate tawh khat le khat kilen dimdiam a nuntakna mate. In tua tawh kinungta. Tua hi ciang a hih thu thum, mun thum, munpi thum ah i kikhen zah khat a, i nuntak khuasak zia, i thupom zia le hun tungah i muh zia mahmah zong pen a huampi a thum ah kikhen ahi ve. In a man kha ding hiam cih IZPC khawmpi ka kah tak ciang en sim pian e. Tua bangma ei i dinkhiatna, ei i paikhiatna, ahih kei leh tu laitak a i tenna mun tawh kizui a pen i gamtat khuasak zia zong a tawm a tam a na kilamdang takpi a, i thupom zia zong themcik kilamdang. Zomi hi hang cih lian ahi lo, thupom zia honpi khat a pen tampi kilamdanna na om e. Tua le Kawlgam sung en lai ni. A Kawlgam sung pan a pen Zogam khuata omte in ah ko i nuntak khuasak zia tel kei uh teh cih pen ko Zogam khuatate a pai ciatciat a tentan ka va piak kawikawi tak uh ciang tua pen kitamzak pen e. Tua ciang a pen kei zong a tamzaw ah Kawlpi le Zogam sung mah ka khang tamzaw a zang ka hihna tawh in khuapi sung pan a diakdiak Zangkong pan a hong ciahte, hong hawhtote, ahih kei leh hong ciahte kiang ah pen ko tual sunga omte nong tel kei uh hi, tual sung i thuak ciang nong tel kei uh hi kici lai e, Kawlgam tektek hi lai maw. In tun zong pen tual sunga omte in ah thu khat peuhpeuh ka gen tak ciang a taktak in a mel guitar pen khansa kei teh, tual sung i omzia pen na feel kei hi cih tawh a, pawlkhat in ah mai hong maingapte tua tawh a thu gen uh maw. Tua hi ciang a i thupom zia, i thumuh zia pen i omna mun tawh kituak a khat le khat kilamdang hi cih, tua thulu nihna gen nuam hang. Thulu no nihna maw. Tua bangma manpha i sak zia zong kibang nawn lo. In Zogam ah pen i Zo ngeinate, tuibuk muam khat, niangtui hai khat, sabak khat cihte in pen thu, tuate tawh kizom dimdiam a thu kigen lai. Tua bangma pen dahna nopna khat om hen lai hi leh khuazang a holiday a tua ni pen kizang, kumpi kisam lo, ei le a hi thei. Tua ciang nitak lak, sunkal lak a pen inn omte khat le khat kihawh thei. A kisap a hi leh zong lo lai a va kihawh in va kihopih thei. Gam nihna omte tak ciang leuleu tak ciang a pen tua dinmun peuh va ngah nawn lo. In tun social media a minthang mahmah hi, tuni off maw a cih pen uh mate. Na off hiam cih hi ta e. I off kei a hi a kimuh ding na len pen a lem nawn lo dinmun hi leuleu. In gam thumna leuleu tak ciang a pen a hun uh a toi banah a ihmut hun ding na leng uh hawmkhia hi ta mate. In Kawlgam dan a niangtui sai a tui in a awng zaizai nui zaizai cih na pawl om thei nawn lo. In a hiang a Kawlgam leuleu tak ciang a pen haksatna tampi tak kawmkal pan u le nau khat le khat kimu in tua teng khempeuh tawh va nui lingling in tua pen amau a ding a hih a kimu thei nuntak zia sum le pai a hamsat hang, psychology a zah amau i nopsakna i lungmuanna happiness khat pen tua in ah na build leuleu maw. In a langkhat pan a pen gam thumnate tak ciang a pen amau i innkuan na leng tawh hoih tak a kiho man hun ding na leng pen a hamsa dinmun tung leuleu. Tua hi in ah manpha i sak zia, i san zia, manpha i san zia banah manpha i sak zia na leng kilamdanna om to. Tua hi leh minam hihna i pom zia, minam bang ciang tung ding hiam cih i et loh tak cianga pen minam hih zia zong pen hih i tenna phualpi thum a huampi a i et phualpi thumte dinmun tawh kituak in ah, minam hihna zong i pom zia pen khat le khat kibang, mun khat le mun khat a huampi a kiban lohna mun om ahi ve. In Zogam a omte peuhmah in pen amau Zo ngeina tawh nungta lai, Zo ngeina sep zia, khuasak ziate tawh tu donga nungta lai, lokhawh ziate tawh nungta lai. Tua hi tak cianga amau a dinga pen Zomi a kia hi leh ei identity cihte pen tua zahpi a amau i lungtang sukha khol lo in a veina bekin a sukha hi in ah, a tuakna le thuaknate in ah a sukha hi lo mate. In veina bulphuh. Gam nihna tak cianga pen a tuakna a thuakna dungzui. Tua tak cianga pen gam thumna tung khin leuleu tak ciang a thuakna a tuakna khit tak ciang a muhna a telna cih tawh pai toto. In a hiang i origin ahi Zogam a i et tak cianga pen, tuate in amau hih gam nihna le gam thumna i buainate tawh amau pen na buai kha ngei het lo. Tua hi cianga pen ei minam vai-ah i thupom zia, i feel zia level pen kibang thei lo. In tua pen mailam i ngaihsutna ah tua teng khempeuh bang cia balance bawl ding hiam, tua i balance i bawl thei kei a hi leh, a puk thei masa ding thu khat hi ci. Tua hi in ah a tomin gen to lehang hih kum 321 sungah Zomite i nuntak khuasak zia le Zomi a cih ahi minam i hihna tungah i thupom zia pen a huampi a thu thum a kikhen a, khat in ah tual sunga omte in amau i hihna tawh Zomi pom a, tua tak ciangin ah thu ngaihsut zia ahi maw, tuna concept ah a nihna gam nihnate in ah a tuakna a thuakna tungtawn pana pen a minam pom zia, thupom zia nam khat piangin, gam thumna omte in a thuakna a tuakna banah a muh zia a tel zia tungah thupom zia pawlkhat hong om a, tua teng khempeuh kawmkal ah balancing khat i bawl ding kisam hi cih thulupi masa tua tawh gen nuam hang. Tua hi leh hih thupom zia tuamtuamte le Zomite va en ni ci leuleu lehang in, i ngaihsut tehkak dingah Utopia le pragmatism, pragmatism cih thu ngaihsut zia. In Utopia i cih tak ciangin ah, ken bel Zopa na gel a sin thu ci mai ni, a sang penpen i sun mang. Zogam pen bang ciang piangsak ding cih a sang penpen i sun mang. In a hiang Utopia cih pen a taktak tak ciangin ah a kammal i et tak ciang no place cih nopna, great power, no place cihna a om lo mun cihna hi mawk in, a hiang tua pen koi a om hiam cih leh ei lungsim ngaihsutna seihku hi in, dream tua i sungah a om mun ci ni. In pragmatist i cih tak ciangah pen bang hi leuleu hiam, gel a sin thu hi nawn lo, taksin thu hi ta. Taksin thu hi in nisim i nuntakna hih i gelna i sepna a piang thei takpi ding bang ciang hiam, a hi takpi pen bang hiam, a sih tei a, Kawlpau ah hi leh a sih tei a mate, tua i tung pana a ding, lettui parana hua di kici sa in ah, in a piang takpi le khuasuak takpi ding thute pom zia hi in ah, thu nih, hih thu nih pen om tuak ahi hang khat peuhpeuh uang lua hen la hi leh pen piang thei lo. Utopia in i gel le i vision mate, i muhna in ei mite in vision kici ziauziau in ah, Zogam pen a sang penpen hih bang ciang tung thei ding hi cih i ngaihsutna, i lunggelna bek tawh i pai tak ciangah, tua bek i gen tak ciang, lettui ciah lo, practice hong pian lo tak ciang, mipite kawmkal thanemna hong om banah zahpihna cihte piang. In tua dingah bang kisam hiam cih leh i vision a ding, i vision lamah manawh a i kalsuan laitakin ah pragmatist approach, lettui ciah taka kalsuanna, practice tawh a kalsuanna pen kisam leuleu maw. In tua hi in ah hih thu nih pen a langkhat le langkhat, tawikhai langkhat le langkhat ah a om dan ngaihsun leng, a langkhat in hong lek luat lian a ahih leh, tua balance a kisiat ni ni pen i minam sung kitelkhelhna ahih kei leh, thusia ahih kei leh, thu hoih lo khat peuhpeuh piang thei cih i ngaihsut ding kisam maw. Tua hi ciangah pragmatist le Utopia, Utopia om kei leuleu le leh, in hih i dreaming te om kei leuleu hen la hi leh, thu i ngaihsut tak ciang, ahih kei leh mipi tua i gen ding tak ciang pen hanciam in sem lehang bang ciang tung ding hiam, tua muhkholhna, ngaihsutna, sunmangte tawh hoihtakin va gen kei in hi lehang, khat peuh khalop taka na i sep theih nang, asi, thaza mate, tha kipiak nang, thaza om lo ding hi leuleu. Tua thaza a om theih nangin a vitamin bekbek ahi, i sunmangte mate, Utopia pen vitamin dan ngaihsun leng, vitamin bekbek va pian hi leng sikhum zunkhum kingah thei e. Tua hi ciah practice ahi zaw deuh ding a, nisim i nuntakna exercise bawl ding, an kha zong ne ding, zatui kha zong ne ding, vitamin bekbek ne lo ding ci leuleu ni mate. In tua gel pen diet le vitamin kikal ah balance i bawl bangmah, Utopia le pragmatist kikal ah balance i bawl theih tak ciangah pen i minam cidam ding, i Zogam cidam ding hi cih tua thulun nihna i thulun neu khatna tua gen nuam hang. Tua tak ciangin ah hih ideology lam mah tai lai lehang, idealism le realism kikal ah Tua zong piahtanapi khat om leuleu ei. In, ideal osu in a bang ci ding hiam cih leh a hoih pen, a hoih penpen cih tua ideal osute pen va tai ding. Tua laitaka realist te leuleu in bang ci in, a hi penpen, hi pen a hi hi, a hi thu hi cih leh a hoih thu hi cih kikalah ngaihsut kak ding thu om leuleu maw. In, thu hoih i cih khempeuh pen a tawntung a kisem den zo lo ve. In, hih idealism le realism cih pen et gentehna in gen ni ci lang, mihing khat pen hoih mahmah. In, mihing khat hihna a hoih penpen, bang a, hih ciamnuih bawlna i nei ahi mate. In, mentamite, actress te bang hoihsak lua i ciah dai leng ngei lo dia ngaihsun cihte pawl. Tua bangzah donga hoihsakna a hoih penpen a mihing khat ngaihsun, kisapna nei lo dia i ngaihsut laitaka tua osu in a mihing khat i hoih theih penpenna pen ideal osu in pom. Tua laitaka pen realist osu leuleu in a bang ci hiam cih leh mihing khat ahih tak ciangin a mihing hihna tawh kituak thanemna nei ding hi ci-a pom leuleu. Mihing khat pen hih bangzah ciang a hoih penpen, hih bangzah ciang tung thei hi ci-a ideal osu in mate khat vei gen kik lehang a pom laitaka realist osu in a bang dan ci hiam cih leh mihing khat ahih tak ciangin a aman mihing hihna tawh thanemna pawlkhat nei thei ding hi ci-a pom leuleu. In, tua bangma kivakna le siamna zong nei ding hi ci-a pom maw. In, tua hi in a en zong hih minam vai le gam vai a hih ideal osute in a hoih penpen ding a tawntunga thu hoih penpen a mu den, hoih mu den, a hoihna sung pana a sang pen va en den. In, dena, utopia le pragmatism bangmah in a, pragmatism bangmah in a hih idealism i cih zong pen va hoih muh theih lo kei thapai lehang pen a tawpna bang piang ding, i thanem ding, i minam mahmah i mipite thanem ding. Tua hi ciangah pen hoih muhna le hoih gelnate pen i minam a dinga ahi ciang khat kisam. Tua bangma tua hoih muh den kei in hi leuleu lehang leitung i cih pen, mihingte i cih leh leitung i cih pen kisia thei, kikhel thei mate. Phauh pian deh tabo ta ya si deh Kawlpau in gen lehang. In, tua kawmkalah siat theihna a om leitungah mihingte lungsim zong pen a sia thei hi cih a pom realism ngaihsut zia tawh a, hih teng khempeuh piang thei ding hi, sia thei ding hi, hoih thei ding hi cih ngaihsutna tawh i kalsuan loh tak cianga pen a hoih penpen dia lamen den mate. In, kituk kha thei. Tua hi cianga a hoih penpen le a hi hoihna le hihna kikalah balancing tawikhai a, a lekzaw omsak lo a, hoihna zong ahi ciang khat. Ei, hih pen mihing hihna ahih kei leh minam hih, i hihna, ei pen hih dan hi hang i cih hihna zong ahi ciang khat. Idealism le realism pen a kibalance dinga khai, khinkhai theih ding kisam leuleu maw. In, tua khit tak ciang i minam sungah a buaihuai mahmah thu khat, thulu no thumna pai kik leuleu. Demagogue's trap i cih ahi thugen siamte i kawmkalah awkcipna. In, hih thugen siamte i kawmkalah awkcipna, thugen siamte i thungaihsut zia tawh kingakna pen nih demagogues kici in a. In, hih demagogues i gen tak ciang muh theih pak dinga pen kua om ding hiam cih leh Hitler hi pah ziau. In, amah pen thugen siam, ama dinga mi tampi tak si. In, a tawpna dongah a site na lengin amau i sihna, a sihna lampi a tawpna thu pen bang taktak hiam cih tel lo. In, a genpa i gen pen thupi sak lua i ciangah sihpih zawzen ta. Ahi hang ama i makaih Germany gam i et tak ciangin a hoih penpen dinmun tung peuhmah lo mate. Gal a lelh banah tu dongah a ci ziathuai penpen, a ci ziathuai penpen gam kimakaih zia kingaihsun in tu dong banga le leitung a zat kik nawn het loh ding thungaihsut zia, thupom zia pawlkhat a piangsak pa Hitler pen kiciamteh. Ahi hang ama i hunah ama i thugen a za khempeuh in ama i nung zui nuam, zui ngam mate. In, tua hi in thugen siamte i nung i zuihna a piang thei thu. Tua khit tak ciangin a Patrick Henry i cih pen hih USA a omte bangin za ngei hamtang ding mate. Give me liberty or give me death. Suahtakna pia in, tua i kei ahih leh sihna pia zaw in cih tawh American gam suahtakna hunah deihtak thu gen a mipite a lawpsak ziahziah. In, England kumpi a do ziahziahna ah gam mite thahatna ngah, American gam mite thahatna ngah thugen siam minthang khat hi in a. Thomas Jefferson te, John Adams te in bang ci hiam cih leh Henry pen ama i hun a dinga thugen siam penpen mihing hi ci ngiat uh maw. A thugen pen siamsa lua. Ahi hang a nungtak ciangah Thomas Jefferson in bang ci hiam cih leh, in, Henry bel thugen siam mah hi ven, thugen siam ciang lian bek mah hi in a, hun sau a ding muhkholhna thanem hi. Tua ciangah pen thu pen telkheh sitset a, thu ngaihsut zawhna zong hat het lo hi ci-a na gen kik leuleu ven. Thugen siamna i a langkhat ah ama i thanemna om. Ahi hang amah pen mi thupi khat ah kiciamteh lo hiam cih leh, mi thupi khat ah kiciamteh. Bang hang mi thupi khat ah kiciamteh hiam cih leh, amah thugen siampa tawh a kithuah khawm ding thugel siamte na om ahih cianga Thomas Jefferson te, John Adams te, America ni tu laitak i nuntak zia, a nuntak zia teng khempeuh tua hun pek pana sun banga gelkhol in, a mukhol a, a gelkhol thei mite tawh amah kithuah kha ahih ciang aman khialhna nei lo. Tua ahih cianga ei mi sungah zong pen Hitler dana thugen siamte nungzuihna tawh i minam le i gam dum sungah a kiatpih dinmun hi lo zaw a mate. Thugen siam le thugel siam hoihtak thop khawm a mate. In American gam ah hih suahtakna ding galdo laitaka Henry te, thugen siam Patrick Henry le Thomas Jefferson te, John Adams te, George Washington te a kithuah khop bang dana thugel siamte le thugen siamte kithuah khop a i gam i lam khop theih tak ciangin mipite zong tha a lawp banah i gelnate zong taksuah thei ding hi ci, tua khat zong i ngaihsut ding. A diakdiak ei mi sungah pen thugen siam kitam mahmah e. Thugen siam kitam mahmah in, thugel siamte i thugen zong pen zaknop kisa khol lo. Tua ahih cianga a zaknop a zo ahi thugen siamte i thungaihsut zia tungah i kingak luat tak ciang thugel siamte i muhzia pen khat veivei a nunglam tung thei e. In thugen siamte in hong sep taktak ding thu pen bang hiam cih leh thugel siamte i gelna pen mipite in bang cia dinpih ding hiam cih thugel siamte tawh hoihtaka kithum in a, tua thugel siamte i principle teltaka amau i thugen siamna hong zat theih tak ciang i lam pen thahat dinga i kalsuanna zong taksuah ding hi cih tua zong i gen beh nuam hi. Thulu no lina pai leuleu in hi lehang populist trap. Populist i cih tak ciang tuhun leitung pen populism in a tawsawn laitak leitung hi kici. In gam makai a tamzaw, tua ciang party te a tamzaw in a amau populism pen kidelh. Populism i cih tak ciangin a popular tawh kinai ciang popular kisa pah ci ni. In popular cihna hi lo in a populism i cih tak ciang ideology nam khat hi a. In tu laitaka a omsa mi pawlte kile mi pawl khat peuhpeuh pen mipi i dinmun pan a gala musak in, tua tawh mipite hamsatna le mipite i thungaihsut zia pen amau in va det phei, va in front in tua tawh a mipite tanga a ding dana dinna tawh a mipite gal khat neihsak. Tua tawh amau pen mipi tanga a ding dan kineih in mipite deih thu genkhia, tua tawh metang zonna, makai sepna pen populism kici ahi ve. In hih zong pen a leitung bup ah a kizat bangmah ei mi sungah nak kitamzat lua. In hih populism pen bang tawh kimu thei phadeuh hiam cih leh minam khat hi napi, ahih kei leh tualsung khat a tengkhawm hi napi hangin ei cih leh amau, us them cih pen deihtaka khen lian, nam nih a khen lian. In hih populism hong zangte in a us a cihte tanga ding in a them a cih, amau i cihte pen gala i muh ding a vaihawm. In ei zang nop ding kammalte zang, tua khit tak ciang ei tel nop ding kammalte zang. In a poi mahmah a gamvai minamvai cih pen thu tom gen ziau le a tel lo ding a gen ziau tawh a pen a kicing thu hi ngiat lo. Nak thuthuk lua, nak nawngkai lua, kikan zihziah. Tua banah nak sau lua. Minam khat pen minam hihna tawh hoihtaka kalsuan ding i cih tak ciang tuni gen in zing ciang a piang hi peuhmah lo. In a kum 10 a sim a zekai om, a kum 100 a sim a zekai om. In USA mahmah tawh gente le hang pen Thomas Jefferson te, Washington te, John Adams te in a American pen hih dinmun ah khangto ding hi cih a muh zenzen hang amau i hun laitakah pen leitung bup a dep zo ding zah dongah a thahat ding gam khat amau i nuntak sungah va mu peuhmah lo. A hiang a tu sawn a ta sawn khang tu zawh kum 200 tak ciang leitungah a thahat pen dinmun hi ding cih pen a gelna sungah kihel e. Tuate pen a simple mahmah, a tel ol mahmah kammal tawh va gen ziau in hi le hang pen a kimu zo ding hi lo. A hun mahmah sau e. A hiang hih populism te in a a tel ol kammal tawh gen ziau, mipi in zong tel ziau, zaknop sa ziau. In tua pen a poi mahmah gu nam khat. I minam sungah zong pen ei sung teng kithutuak nanga pen midang khat va gal bawl, gal khat. Hihte in zawngsak hi, hihte pen i gal hi va ci in. Tua tawh ei i kithutuak kei leh hihte in a ei pen zawngsak ding hi cih tawh i thutuak nang i zon tak cianga pen tua i gen thute i meima khat om e. Ei le ei kithutuak ding pen ei le ei in a i bilh ding hi ziau e, i lamto ding hi in, midangte galbawl sese kul lo. Tua i galbawlte pen a taktakin i gal na hi kei zenzen leh, ahih kei leh i gal ahi lo hong kilat ni a pen tua thu pen nak lauhuai lua, makaite pen mipi muan nawn lo leh i minam mahmah zong mi lakah din ding a kilawm lo, a mai sung huai dinmun kitung kha thei ding. Tua hi cianga a lauhuai mahmah hi populist, ahih kei leh populism trap, populism, mipi deihdana makaih ziau ci ding maw, mipi deihdana thubul let khela mate, thubul let zanga tua tawh a kimakaihna, ahih kei leh tua tawh a kikaihkhopna pen a lauhuai mahmah khangpi khat hi, guampi khat hi maw. A kisikkhial thei ding guampi khat hi ci zong tua zong gen nuam hang. Ina tua i tak cianga hih khempeuh a ding i et tak ciang i minam le i gam i kalsuanna pragmatic approach i ci ahi mate in, taksuah nading lam, taksuah nading kalsuanna tawh i kalsuan ngiat ding kisam ding. In i hihna taktak i zon kul ding. I minam sungah bang teng piang hiam? I minam i nungthu bang hiam? Tulaitak i minam i dinmun bang hiam? I minam sungah om mimalte i lunggulh zia le amaute i lungsim puak bang hiam cihte en kik a, tua tawh mailam i kalsuanna bang teng piang thei takpi ding a, bang teng piang thei lo ding hiam? A hi thei ding le hi thei lo dingte khempeuh pragmatic approach mate hi lettuih ciahtak practice ah a hi thei ding, a hi thei lo ding khen a, tua tawh i kalsuan zia ding kalkhat khit kalkhat i teel ding, i geel ding. Tua geelna khempeuh zong thugen siamte in a mipi tel thei dia hong gensak ding. Geelna om lopi a gensiamna, geelsiamna om lopi a gensiamna ciang pen nak lauhuai lua. Geelsiamna tawh kikop, gensiamna tawh kithuah khawm a mate, tua tawh i kalsuan khop ding. Tuate thupi ding hi cih hi. Pu Thomas, i hun a om lai hia? Om lai hi mai lang. Ok, ok. Tua hileh paito suak lai ni maw? Thulu thumna pai in hi lehang, democracy le federal vai. Zomite na democracy le federal pen bang cia ngaihsun khai hiam? In democracy cih lian na ciang ko bel nidang, kei bang nidang ka khangno hun a ka ngaihsunna pen hih Kawlpi le Zogam ci ni maw? Hih Zomite i tamna mun teng khempeuh in Kawlpi kuam, Zogam kuam pana pusuak lo a, tua sang tenga cicia ding, tua sungah Zomi mipi tawh nungta khawm ding cih pen ka ngaihsut hi na. Tua bangma hih gamvai khuahun sia hong tun ma teng bang hi le pen hanciam a ka sep theih penpen pen khuatate ah, khuata ah, khua tuamtuam ah va hawh kawikawi in a, tentan thusinna va pia mate, thusinna va kipia kawikawi. Tua sungah democracy a kihel hun om ei, indigenous people right, tualsuak minamte pianken hamphatna kihel hun om ei, federal vai kihel hun om ei. In kei a bel, kei pen pinyashian scholar hi lo kaih cianga in tualmi a uk khat ka hihna tawh a thubulpite bek gen in, thubulpite mipi in bang cia tel thei ding hiam cih lam a hanciam a, tua a va gen pawl bek kaih cianga, kei a pen theory a sangpipi hi lo, a bul thei thei dinga a ngaihsun pawl ka hihna tawh tampi tak bel a sang lamah thu tampi tak om ding. Tua khempeuh zong ken tel keng. A hiang democracy i cih lian a ahih leh a thubul en leng mate. Bang hang democracy kideih hiam? Democracy i cih in bang pia hiam cih i et tak cianga, democracy i cih in a masa suahtakna pia, a nihna tan kikimna pia. Hih suahtakna le tan kikimna teng khempeuh pen hoih taka a letkipsak mate, a letkipsak leh tua teng khempeuh a mah khansak ci ni in thukhun i thuneihna tawh ki-ukna. In right of freedom, freedom, equality, rule of law. Hih thu thum tungah a kinga hi na, ei me piakte bangte cih pen a masa hi lo zaw. In hih thu thum teng khempeuh ngah theih nangin a, democracy pen a hoih penpen kalsuan zia hi cih tawh democracy pen a kilen ahih tak cianga, democracy i et tak ciang, i zon tak ciang Zomite in a hih a kizang system, ahih kei leh a kizang policy sungah suahtakna bangzah, tan kikimna bangzah, tua leh thukhun in bangzah tak cianga thu nei takpi hiam cih hih thu thum tawh en masa limlim lehang, i et dan le i muh dan pen nidang tawh kibang lo dia kikhen thei ding hi cih tua pen a tomin gen nuam hang. Tua leh federalism, federalism i cih tak cianga zong pen a olin gen lehang, kumpi pen dawl thum a kikhen cihna hi ziau ei ve. In US bang hi leh county government kici maw, county committee kici maw, ken bel thei lo, local government pen kizang lo in county cih khat kizang zaw hi ci ngel in. In a hiang a ol pen gen lehang pen federal government om ding, state government om ding, local government om ding. Hih government thum om ding in, democracy i cih tak ciang gam kalsuan zia ding lampi hi a, in federal i cih tak ciang a gam bang cia lam ding hiam, a kilam zia ding mate. A kilam zia le a kalsuan zia, a nasep zia le a kilam zia cih tua thu nih a kikhenna i theih ding kisam a. In a sau in gen lehang sau lo ding ahih ciang, tom gen in hi lehang, federal kilim gen, democracy kilim gen. A hiang federal tawh hong tonkhawm ding ahi local government, state government pen kimu ta. Federal government ahih kei leh union government zong kimu ta. A hiang tuna khangthakte in i muh nai loh pen bang hiam cih leh local government pen kimu nai lo. In hia Sia Thomas ten bel amau local government tawh kinaih pian ahi mate, elected ahi lo hang local government tawh kinaih pian ahi, myone council, township council te pawl bel masala hun ah lap kha ven cin maw. In tua cianga bel parliament hun a lap ten bel circle chairman cih khong bang khong lap kha ven cin. In tuna ko khangte pawl lian bangin tua khempeuh kimu kha lo, local government cih pen kimu kha lo. Tua hileh hun sau ah federal tawh i gam Kawlgam kilam takpi ding hileh local government unit khat pen koi bang dana kilam dinga, tua sungah en bangci kalsuan ding hi hiam? Tua dinga Zomite kiginna pen ka et tak cianga pen khauh zo sa nai lo e. Kawlgam sunga om minam tuamtuamte, Chin State sunga om minam tuamtuamte le kipawlna tuamtuamte hi local government cih pen tua ding deihtak le khauhtaka kigingin tua dinga thu kikupna tuamtuam nei ziahziah khinta. A hiang Tedim kam ai kei le Zopau tawh hih thu deihtak kigena kikupna le tua ding gelkholhna kiginkholhna pen khauhtak a om takpi mah hiam cih pen kei bang telcian pha lo kai cianga ka tip kua kei maw? Tua pen thu thumna gen nuam ing. Thu lina ah bottom up tawh minam kilamna. In tun ei pen a tunglam bekbek pana hong pai pian, mipil tua in tua thu ci hi, hi lianlian. Tua cianga minam dangte, minampite hih dana gamta hi ci-a pai inah, tua ciang dena thulu masa tawh en kikin hi lehang in, Zomi i cih pen bang hang om thei hiam cih leh Zogam a om man hi. Tua hi cianga pen Zomi i cih pen minam khat gam khat a om theih nanga a kisam thute sungah leitang, ngeina, tua cianga mihing mate, territory, population. In hih thu nih en masa, thu li sung pan thu nih en masa in hi lehang pen territory le population pen i etkhok tak ciang tua tengah a kiton lian pen i Zogam sunga om Zomite hi maw kai ve. Tua hi cianga i minam hihna kalkhat peuh i suan ding tak ciang i et masak ding pen minam i hih theih nanga tuni ciang dong Zogam ah a na teng, Zogam cih a na omsak ahi, Zogam sunga teng Zomite pen a bulphuh ah i et khak loh ding pen nak lauhuai lua. In tua pen top down le bottom up kici ahi, kilamzia nam nih kawmkalah tuhun tak ciang mi khempeuh pen bottom up a pai. Tua hileh Zomite i bottom pen bang hi ding hiam? Zomite i bottom ding pen khatvei i zon phat kul ding. A taktak i minam sungah bottom up cih culture peuhmah pen nungta zo nai lo maw? In a diakdiak kei bang sia thupite in thu a gen tak cianga pen lamdang ka sak mahmah thu om e. Tua minamte pen, tua kipawlna pen tua dana kalsuan in a picing mahmah in amau tua dana hi hi. Ei tak ciang tua dan om lo in tua dan hi in, tua dan hi in. I hoih lohna kilim gen e. Midangte hoihna kilim muh mahmah e. In midangte hoihna i pi muh bangma, i pi muh hang a langkhat pan tuni a om leitungah ei pen minam khatah i cian theih nang, extinct, miu tung lo a mate, beimang lo a minam khatah i din theih nanga pen ei ngeina le ei leitang i nuntak khuasak ziate in tuni ciang dong eite pen mihing khat ahi dinga, minam khat ahi dinga hong koih ahi ve. In tua hi cianga a mi tawm mahmah a hiang minam khatah ding zo cih i a lamdanna khat pen a tua mah om ding. Leitungah mi tampi takte le khat le khat kidona, gal le sa tampi tak kawmkalah minam khatah i nuntak theihna, i pian theihna, i om theihna, i neu hang i om theihna a hang om ahih ciangah tua pen thupi lo hi i cih khak a hileh minampite zong tuni nungta, ei zong tuni nungta, a nungta tektek lakah ei pen thanem mahmah a hiang nungta thei. Tua hileh i hihna pen bang hi ding hiam? Tua hi ciah minampite i kalsuanna ei pen a mimal mahmah tam thei lo i ciah tuate tawh i kibat lohna tampi tak om ding. A hiang ei hihna sungah pen amau minampite ahi lote i neih a lamdang mahmah zia le tong tampi tak om ding hi cih pen kei pom zia hi ve. Kilamdanna a tuam pian i hih zia i pian ziate in hihte pen en bang le i muh khak zong om dinga, i et tawh a kimu lo hoihtaka kalkhia i zonkhiat tak ciang, research i bawl tak ciang i muh pan ding thu tampi tak om ding. Tuate khempeuh i kanphat ding kisam. Midangte i hihna etpi kul lo, ei hihna hoihtak zonphat ding. Tua pen thupi masa zaw hi cih pen thulung masana gen nuam ing. Tua hileh Zomite a bul lam ahi bottom a bang teng om ding hiam? In Zomite a sungah a lamdang mahmah thu khat om ahi ve. In kei bang hileh pen lai ka khua Laibung, Laibung ka hih cianga no bang mi kici le khuano mi ka cih kul e. Khuano mi ka hiang ka beh tak cianga pen naulak hi leuleu. Tua hileh ka sisan pen naulak sisan. A hiang khuano mi, khuano mi i cih sungah kei tawh kigen teng hileh khuano mi i cih sungah pen naulak bek hi lo ve. Beh nak tam lua, sisan namkim om e. Miu banga le genealogy a za in hileh sisan namkim om. A hiang naulak i cihte bek pen khuano mi hi lo leuleu. In ka behte pen Dim lakah zong om ei, Teizang lakah zong om ei, Tedim lakah zong om ei. Hih a kikhen tuamtuamte lakah tuna mi i cihte lakah naulak pen a vekah om ngai phial e. Sihzang sung na lengah om e, naulak beh. Tua hileh ka minam pen naulak tawh kinai zaw ding maw, khuano ka hihna tawh kinai zaw ding? Thu nih om maw? A hiang tua khempeuh pen ei pi tha ciat midangte tawh kibang lo. Kei pen khuano mi, ka ciang Zomi, ka miu zu, Kei ka beh tak ciang pen naulak hi leuleu. Tua ciang a pen khuano ka hihna pen minam hi ci ning ci leng pen ka beh teng koi a koih leuleu ding. Tua ciang i hihna sungah dual ci ding maw, in a kitonkhawm thu mate, a kitonkhawm thu, a kikhen thei lo, Zomite a kikhen thei lo, i zia i tongte sungah i awkaih le i beh cihte kihel e. Pawlkhat tenah awkaih uangsak lua, i minam in awkaih uangsak lua hi. I minam sungah beh le phung pai a kilim pai lua hi kici. Ahi hang tuate pen uang nuam le a uang thei ding thu bang hang a om takpi le ahi thu ahih ciangah a sihte a mate, a sihte a i et tak ciang tuate pen a om takpi. Tua ahih ciangah hih given, tensia mathematic theory tawh in en le hang pen given cih om ahi ve. Khat peuhpeuh proof i bawl ding tak ciang, tetti i piah ding tak ciang given cih om. Tua ciang theory cih om. Tua ciang proof cih om mate. Theory le given, theory pen om khin. Ahi hangah pen en i zon loh pen bang hiam cih leh given. Ei sungah a om khinsa i hihna a thute pen en zong lo. In tuate pen nusia sawm kha thei a khat veve. In tun awkaih bang peuhmah pen nusia ding in a Zomi ah khat a diang ding i cih hang kidiang zo peuhmah, kiding zo peuhmah lo ding. In i vaihawm dan i siam kei leh bang hang hiam cih leh minam tawh kisai kipawlna, ahih kei leh thu kigenna ah i vek a Zomi hi hang, Zomi a ding ding hi hang i cih zenzen hang. In ken pen zui kauh puai election thum vei khamtung gamah a ngei pan, a nai penpen pan va en kha e. In tua i sung i et tak ciang election i zawh nangah i zat kammalte le i zat strategy te en le hang hih awkaih dungzui a a kibilh kalsuan zia tampi tak na om e. Minam vai gen tak ciang khat i cih hang election hong tun sim a tua teng khempeuh khen kik den ding. Election hong khen khit tak ciang tua teng i gawm kik na hang a pen en zan ma zan nia i khen pen tuni i gawm na hang baih lo ding. Tua i ciang hih kawmkal ah pi tha chet given le realistic mate, tu laitakah ahi le hong kipia ei hihna taktak pen zong a tua i tung pana pen vaihawmna i bawl ding kisap. Hih pen a tawtawngah kheng lianga om Zomite i pianzia hi mawk hi. Ngaihsut huai mahmah. In hih tungah hihte pen i melh nop hang zong kimelh thei lo ding. In hih minam makaite bel ci keng, politician ten pen hihte pen a om khinsa i ciah hihte tungah zang den ding e. Hong zat veve ding pen minam makaite in zong i minam i bilhna i lamna hihte pen a muibun ding le tuate khempeuh pen hihte tawh kinga a i minam i lam theihna pen bangci vaihawm ding hiam? Manage, siman khan khuai mate, bangci siman ding, bangci manage ding hiam? In hihte pen phiat ding zong hi lo, nusiat ding zong hi lo, vaihawm ding, vaihawm ding thute hi lo ding hiam cih khat zong ka thusun nop thu khat hi. In tua tak ciangah ei mite in pen nung zong pen IZPC ka gen samsam. In mipilte aw ngaih ding hi lo a, mipite aw ngaih ding hi cin tom lua ahih ciangah zakdah huai pian e, mipil teng bang kisuan khak ding uh la maw. In cihnopna mipilte aw ngaih ding, ngaih ding hi lo hi a ci hi peuhmah lo a. In i mipilte in ah minam vai hong kalsuan ding tak ciangah amau i pilna teng khempeuh hong zat ma, hong zat masak ding pen bang hi ding hiam cih leh mipite i aw ngaihsak ding. Mipite aw hih dan hi ahih tak ciangin ah ei mipilte in ah hih bang danin i dinpih ding kisam hi cih kalsuan zia tawh hong hih ding kisam. In mipite i aw hong kihel tak ciang minam kalsuanna ah mipite zong inntek ding e. Mipilte i thumuh zia bek hong kihel tak ciang minam kalsuanna pen mipilte i kihelna suak e. Mipite kihelna suak nawn lo. Tua ciang mipilte in hong sep ding thu pen bang hiam cih leh mipi pen minam kalsuanna kihel hi cih theihna ngah mipite i aw hong ngaihsak ding le mipite i aw pen minam kalsuanna ding sung hong helsak ding pen kisam. Ahi bualbual lua hiam bel thei khang in maw. In cih thu hi. In sato thulu lina a tomkim ciming gen nuam hang. Tun makai le mipi, makai le mipi kikal zong pen i minam a dingah nak kibuai lua. In ken bel makai ka sep ngeina pen koi san teng hiam cih leh siamsin sung hi in ah, siamsin kimakaih pen, siamsin makai sep pen laklawh mahmah. Bang hang hiam cih leh kum khat sung bek kisem lian hi in ah. In mi thak, sang naupang thak lut, siamsin a thak hong lut. Tua ciang a lui pawlkhat a khangham thutel teng khempeuh sang man lian. Tua cianga makai kilaih ahih cianga member, active member zong pen kilaih lian mawk, ei tawh active member khawm ding pen en a tuama zon kul in, nasep gol i sep sawm ahih leh, ahih kei leh nasep khat peuhpeuh i sep sawm ahih leh member sunga om mipite pen a tawntunga mai et den kul. Mau i maipha, makaite i maipha peuhmah kizong lo. In mipite i maipha i zon zawh kei ahih leh i nasep pen kilel ding hi lian ta. Sizumzi pen hanciam den. In organizing capacity pen i khat zawh mahmah kei ahih leh siamsin kimakaihna pen, ei makaih sung pen kithanem ding hi lian ta i cianga. In tua ciang a hun pen tom mahmah, kum khat sung bek hi ziau ci ni. In ahi hang a dang Minam sung kimakaihnate i et tak cianga pen a hun sau in mipi pen mai et luat kul lo dinmun a kiom e. In tua i cianga i makaite pen a mai a pai vauvau in i mipi pen a nung a cian kha thei. A hang tua i cih tak cianga pen mipi i aw ngai ding, mipi tawh nungta khawm ding, mipi tawh kiton khawm den ding maw ci le hang. Hi peuhmah lo, i dinna le i kalsuanna pen mipi pen a tawntunga pawlzot det ding kisam napi, i ngaihsutna le i gelnate pen a tawntunga a madawk den ding, a mai a tai den ding kisam leuleu e. In hih tengah thugentehna khat in gen le hang Doctor Kam Cin Dar. Amah pen myone ciama hi a bang tavuan nei hi ding hiam bel thei lo. In 2010 kum kuang hong lui tak cianga ka khuasung uh pana U Hamte i gen thu khat om ahi ve. In 1800 khit deuh, 1980 khit deuh tak cianga pen Tedim gam sungah party council te a sep thu khat pen bang hiam cih leh inn kimin dailen buk nei ding cih thu. Vok pia nawn lo ding maw. In tua leh i vokten bang ne mawk ding hiam cih tawh khuata lamate pen nak buai lo mahmah, kuaman zui nuam lo. Tua laitakah pen Doctor Kam Cin Dar, Pu Zo Zam upa in a bang ci hiam cih leh, tu laitak na ut kei uh hang, tu zawh kum 10 kim, tu zawh kum 20 kim tak ciang na dailen na uh vok pia un cin kong sawl hang ut nawn het lo ngel ding hi velteh ci ngaungau hi ci ahi ve. In khuamite na tua pen bang ci gen hiam cih leh, in Doctor Dan tua ci zen ci vaw cin omkhawl khawng kigen in ciamnuih dan khat a kilang kinui halhal hi ci. In 2010 ah amah kutai kuang lui ah hong pai kik tak ciang vok peuhmah pia om nawn lo, inn kim ah pen dailen buk om ta ci ni. In tua san tengah makaite in i theih ding thu pen hun sau ah bang piang ding hiam cih i muh hang, tu laitakah a piang thu le tu laitakah i mipi dinmun le ei vision, ei thumuhna, thugelna kikala kigamlatna kuampi pen bang zahzah hiam cih pen makai khat i muh ding kisam. Doctor Dar in pen tua pen aman na mu e. In makaihna cih sang amah i gelna le mipi kikala kigamlatna pen aman na mu. Hun khat tak ciang mipite i tun nang dinmun pen mu. A hiang tu laitakah pen hih thu pen kisam ahi ciang aman a sem bek hi na. Mipite i dinmun pen bang ciangah om hiam, hun khat tak ciang bang dinmun tung ding hiam cih pen muh kholsak. Tua bangmah i minam sungah kimakaihna, makaiten hun saupi a ding hong muhsak bangmah a mipite i dinmun zong hong muhsak ding kisam. In tua pen i kimakaihna khat veivei kinusia kha thei maw. Kimakaihna tawh kisai a bel tampi tak ka kigin khol om hi napi, a vekin hih kei ni na, a tomzia in gen ni. A tawpna lamah thugukna maw, thugukna le a tawpna hi pai na. Tua san tengah pen i minam i kalsuanna a lo thei lo a ngaihsut ding a kisam thu khat. Tua pen bang hiam cih leh minam makaite, gamvai nasem, nainganyi politician, nainganyi tamate, tua ciang kumpi nasem uliante, makaite, gamvai nasemte, tua cianga uliante ci hiau neng a tom pen ding hiam. Ka thulu piakna pen kumpi nasemte, gamvai nasemte le minam makaite ci hiam. In hih teng khempeuh pen a langkhat ah biakna makai zong bel kihel hi napi, biakna makai ahih kei leh biakna lamate a tamzaw in pen kha lam tawh kisai a bulphuh tam ta ahih cianga, in minam tawh kisai ah i kaih ding tak ciang pawlkhat ana huai ci ni maw. In minam lamah hong pai tak cianga pen minam makai sawh kihel sawh vet uh ahih cianga, in tua lo pen biakna makaite pen biakna sung bekah a ding lian pawlkhat zong om ahih cianga, tua hanga minam makai cih bek i lak hi na. In biakna i gen tak ciang bel Kawl sungah zong pen amau a phungzite in ah gamvai ah panmun la lo napi, gamvai i thu le late ah amau i thuzawhna a gol bangmah a, Zomi sungah zong pen pastor-te in ah minam vai le minam i gamvai ah a thuzawhna a gol mahmah veve. Tua bel Kawlte le Zomite kibanna sungah tua khat bel om khih khe maw. In uliante le gamvai nasemte le minam makaite cihna sungah, in kei ka dipkuan mahmah thu hi a, Kawlgam suahtakna i lak khit lian tak ciang Kawlgam sungah gamvai buaina tamzaw i et tak ciang, in takhen ohsu om, u ohsu om, bu ohsu om e. Bu ohsu i cih pen Zebo Tong Cei pana a kipan ahi galkap ohsu. Takhen i cih pen hiam tawi ngei lo. A hiang thong ta, thong ke ngekngek, thong sungah om, sandah piah zel, minam makaih zel, nainganyi tama ohsu. Takhen nuh cih dan mate, u nuhte pawl. Tua tak ciangah pen u kici in ah amau kumpi nasemte pen u kitat lianlian ahi ve. Tun Kawlgam sungah kumpi nasem khat na sep a ahih leh tangval lai na hiam u ci-a na min kilo lian ding. Tua bangmah u ohsu om maw. In u ohsu i cih sung pana pen nuancia i mu sem ngei aw, a duan huan sem ngei aw, tua khempeuh om. Hih ohsu thum teng pen Kawlgam suahtakna a lak khit tak ciang kilem zo nawn lo, kilem thei lo. Amaute galkapte zong a ko nuntakna pia a, gam a ding, gam suahtakna a semte hi ung ci, amau hihna kisak theihpih. Nainganyi tamate zong pen ko i thu vaihawm tawh Kawlgam in suahtakna a la hi ci-in, takhen ohsu mate. Nainganyi tama ohsu in zong amau i vaihawm siamna le amau vaihawm zawhna, mipi tawh din zawhna thau pen kisialhpih. A langkhat pan no galkapte le naingan hi tamaten bangbang na gen uh hang ko kuanthan bureaucrat sungah om mate in ulian thuvaihawm zia a siam, thugel zia a siam ko uliante om kei le ong pen hi Kawlgam peuhmah pen a piang thei ding hi lo, ko i gel theihna gel siamna ka sin ciatciat uh thu le late pen a thupi pen hi ci lian mawk. In hi teng khempeuh in pen coordination bawl a khat le khat kikumkhawm diamdiam a Kawlgam kalsuanpih sanga pen amau i nasiatna le amau i siamna tek masuatna masakna tawh Kawlgam taipih lian e. Tua in bang piangsak hiam cih leh Kawlgam pen a hoih lam sang a sia lamah hong tunpih zawk bek tham lo, tuna i dinmun ciang hong tun nanga pen a kitawng masa osuh thum a kiat tak ciang hi thum a kimu hi cih sawngpa khat article khat sim ngei kai ve. Tua bangmah ei mi sung i et tak ciang kumpi uliante bang peuhmah pen, kumpi sungah uliante bang peuhmah pen galkap tawh liak, ai kei kumpi tawh liak, uliante tawh liak hi na, amau sawl bang bang mang hin bangmah idea nei lo ci pong mawk e. In tunai lam tak ciang ka sang kahpih ka lawm ka gualte ulian mangpi a hong om tak uh ciang tua ulian mangpi a suak nanga a sim uh laite, a sin uh laite, a phi ciatciat uh laivuan tampite, tua kidong thu le late a kah uh tentante nak tawm lo. Hamsapi takah tua mun a tung uh. Hanciam lo peuhmah a kitung lo. Kan lo sin lo peuhmah a kitung lo. Tua hi ciah amau zong pen i minam ading vaihawmna sungah awlmawh lo a i om ahih leh resource khat, a phung khat pen a phuk khial kisuak ding hi. Tua bangmah naingan hi osuh ahi gamvai nasemte zong pen i minam i khuampi khat mah kilamna, i minam i mabana dingah kilamna khuampi khat mah ngaihsutna i let ding kisam. Amaute in ah kumpi sung uliante i sep theih loh thu le la tawh nawk ding, mipi tha tawh nawk ding namte amau hong nawk ding. Lotdaw suak gen ding maw, a kia sandahpih a gen ding maw, cihte pen gamvai nasemte i maban. Tua teng khempeuh pen kumpi nasemte in ah thu lamtawn a kumpi sung pan hong buan theihna hih bang dan cih lam hong lah nang pen zong amau i maban nusiat theih om lo. Minam makaite zong minam kimakaihna sungah pen hihte koi bang dan a zek ding zang ding hiam cih hong et ding uh leh i minam i hihna teng khempeuh hong et ding. No gamvai na uk mahmah uh hangah pen gamvai bek mah a uk hi in, minam vai pen kinhiau kei uh teh cia minam gamvai ukte va mawhsak lo a, i minam a dingah hih gamvai nasemte zong kisam hi. Gamvai nasemte zong pen gamvai ah mite tungah i tuan theih nangin minam makaite i dinpihna le tawsawnna kisam hi. Kumpi uliante in zong i minam a dingin ah gamvai nasemte le minam makaite hong suat thu le late pen kei dinmun pan ka sep zawh ding kisam hi cia. Tua teng khempeuh kitelsiam tak le kizom kim takah a dingkhawm minam i hih ding. Tua pen thugukna ka lunggulhna ka phulakna sungah na hel ing cih hi in ah, dina i thulu mate, i thulupi khit tak ciangin ah thulu guk tawh hun thak Zomite kalsuan zia ding etkholhna sungah in kei i IZPC a ka sun sawm mate, thulu neu guk le thulu ke nengneng teng khempeuh a tom kim cingin ah tuni ken hong sutkhia suak ning ei Pu Thomas, lungdam mahmah ei. Tu hun pen gamdang gamthumna pai ding zong baih lo. I gam ah lah kikhelna om lo in ah hi leh gam Malaysia khawng om om det ding zong ai thei ding thu lo. Tu Malaysia khawng misi kitam mahmah ta ei Zomite maw. Tua hi in ah hih ka gen ciang pen galkapte kizo lo lei teh a ci den uh in, galkapte a zawhna ciangciang a zote uk hi ven ci lo maw. Tua hi ciangah Malaysia ten pen a kilang zong kisam kei vaw. Ahi zongin ah ZRA a gup lai siau bel Kawlgam ah ciah ding aw, mual mawk et bang zaw ding ne maw. Tu hun pai zia pen mahamei tawh pai ta ai ciah pen kipawlna tawh pai ta ai ciah ei Chin State bang pen a dang state tawh tehna dia Kawl galkapte hatna mun hi zo nawn lo e maw. Tua pen thei lua uh ai ciah Malaysia ten ah ei Kawlgam galkap ahi lo pi khat, ei mi khat pen ZRA ten ah galkap puansilhsak lemlam hun ah galkap lui dan khat ahi in ah galkapte teng thum val bang kipha hi. Tu hun ah tawlan zite hehpih huai hi cin suaksak zen uh hi. ZRA supporter te bawl tawm ci zen hi tua. Tua bang peuh a mi kikhem lo ding e, ei le ei le zezen maw. Galkapte thahat hi leh Chin State sang Zakhai Pyine bang la nuam masa zaw lai ding ve na ci a. Maw. Tua ahih ciangah ei gamah ei munah kua thahat, kua kipawlna in om uk thei ding cih pen en i theih ding kisam sa mahmah ta ing. Tua ahih ciangah Malaysia ZM te khawng bang pen lehtat lo ding e. Maw, hi na sa ia. Malaysia i om pen tun kum tam mahmah tek ta, Malaysia panin bang a i sep zawh tuan om lo pi maw. Tun i hoih mahmah khawng i gam a lam lo hoih mahmah khawng ni. A yang a tawpna ZRA te bang in ah, CNF te, CC te, ong lel te, Tonzang bang nusiat te, i hoih tampi kinusia lel in ong na ci hiam? Tuate khawng phawk thei kua hi. Ei gam pen, ei gam a, ei gam a kua tha cih pen ei Zomite i khen siam mahmah ding tu na kisam ta hi maw? ZRA tha tawh Zogam puah zo nawn lo ding hi cia. Ei hi kei, hi lampi i khel kei leh piang nawn kei cih theih hun mahmah ta hi maw? Hi na sa hia? Tun a taktakin ci leng Tonzang khuapi ah Zo Movement a uk zawh pen ei Zomi a kici phat diakte amau bang ci leh 914 ci. Tuate om theih lohna a hang pen amau thukhun zui zo lo hi lele maw? A mi mala a mudah tentan hi lo, thukhun kizui zo lo hi lele maw? Tua pen a taktakin ci leh Tonzang khua sungah amau 914 ci hang, 914 sungah ZRA deih le deih lo me kikhia ding leh ZRA deih lote nak zawh lo ding e maw? Tua dan a yang a hun a tun taktakte tua thukhun in ah ZRA vai, ZRA vai lo kisai lo, thuak zo lo e cia pai sia lele. A Zo Movement in hawl gawp e, tawh khawng pek gawp ci lo e maw? Tua dan a galkapte omna munte hong kiluhkhiat zawhte, a luhkhia zote na thukhun hong neihte tua i thuak zawh kei le pai kei ding maw? Tua thukhun dingte ei deihten khung ding, thu hong nei ding maw, ei deih lohten thu hong nei ding, tua pen khentel kul ta hi na ci hia? Tun CB bang in ah Tedim la ding, Cikha bang la ding leh CB le ZRA deih zaw kua hi ta hi na ci hia? A ZRA te la nang zo lo, ZRA va deih tentan leng i taikhiat ding lel hi na ci hia? Tuate CC ten zong Tonzang Cikha uk ding hi leh a CC te ZRA bangzah tan i deih ta zong a ZRA deih ten, a ZRA ten nang zo kei leh a ZRA deih ten a paikhiat kul ding mawk hi maw? Tua hi ciangah nang kipawlpihte bangzah in tha hat hiam cih pen theih hun ta hi maw? Ei Chin State sungah maw? En tua thupi sa hi. Tawlan i sem kei ni, galkap do kei ni ciang, galkap do teng om mawk ta hi cia ei kimawk om thei nawn lo e na ci hia? Va mawk om leng khat peuhpeuh in hong uk ding hi mawk ahih ciang tuate thu i mang zo dia na ci hia? I mang ngak kei ding leh zo ding i sak penpen tawh kipawl ding hi. Bu Chong San zong nang bang suk tai to tai na hiam? Mi tawh kipawl kawikawi cite, kei a zo ding tawh kipawl ding a ci et dan a maw? Ei zong a zo ding tawh kipawl kul tai. Ei Zomite khialhna pen Zangkong nipi daw kizo lo, zo ngei kente galkapte ci maw? Zo ngei kente a ciang tun a zawhna tantan a ki-ukte a zote thu pen tawlan zi ah ma pang nuam keng a citen a uk thu a man ding maw kei? A pan nop loh mah bang a tuate ukna nuai a om ding ve. Tua taktak a Tonzang hong pen ZRA ten do nading hang om lo maw, tawlan zi sem lo ve na ci a. Hi ziau ve. Maw, tua bang kisai hi a, min galkapte lawn kia, galkapte kido hi ve, galkapte le taktak a ci. Galkapte tawh gam kitu hi ve. Ei tu zawhna tantan, ei zawhna tantan a kiuk hi lele maw? Galkapte na zawh kikte amau om ding pan ahih ciang galkapte na kikte zo ding cih la kithei lo. Tua koi teel zo ding na ci hia? A taktak a ZRA ten gam nei lo e. Cikha pen galkapte na uk ngam lo ahih ciang a nusia ahih ciang tawlan zite hang nusia, ZRA te lau a nusia lo e na ci hia? Nuyu tawlan zi hang a Cikha pen galkap om nawn lo e. Galkap ten uk ngam nawn lo. Menong lai khah suah gam khat ahi. Tua ahih ciang a ZRA te pen gam bel hi zaw e. Amau gam a nei lo e. Tua ahih ciang a gam nei lo ahih ciang tua gam nei zo ding CB maw CC tua nam nih khat zawzaw deih in deih ta kei a teel un hi ta hi. A teel lo kei leh tua gam ah om lo ding lele maw? Hi na sa hia? Amau gam hi nawn lo ding. A menong men tua Cikha gam nawl khat a buaipih gel lo. Ama omna Naypyidaw Zangkong nangawn a hu zo lo dekdek hi ta hi ve. Tua ve ei Zomite na, Zomite kuan i thiam ci maw? ZRA in bangzah takin a it hang Zogam a hut lopi, a hut zawh lopi tua a hut zo lo khat i itna kizang thei ding maw? Na ci hia? Tua hi ve bangzah takin a it hang hu zo lo hi ve. Tua hi ciangah i ngaihsut kul ta e maw? Tun ZRA in i gam it hi ci, i gam a it takin beng cingin ah tak singbu tawh mah hun bei galkap zong lo, galkap la lo ahih ciangah tun i gam hu zo lo. Tun Zoland ten i gam hu nuam ahih ciang galkap zong ei gam ei lei en hu ding, hong pai un khangnote cia a kaih pen ei Zomite na sa lua hi. ZRA ten ah tua bangah mi kai lo ahih ciang i gam ah tak sing le beng a cin kawmkal ah min i gam hong lak tohte na sa lua hi. Tun ah mi nei lo suk vak to vak uh e maw? Mipi a thah khong uh na sa lo maw le? A tua e, Mipi khong ngal bual khong mi tha khong uh. A taktak Tonzang a zawh loh tua cia lungke luai cia na sa lo mahmah cia Guangnual na nak zang a hau tung hi cia ni. Tua hau lo la zong tuan lo e maw tun. Min siamna bek tawh kidim lele. Tua galkapte bel ding a ka dim a. Ni kheu kua mu ci ta ni. Easter Sunday ni zong mum nga lui ven tuni Easter Sunday ni va luh lo maw le. Tu ngam bai guam lo ve. CNF te pau nak le. Ui mei khu ba bang ngiam ngiam ve kui ve. Kua lui kai ya bang ve. Lu zo buam lo ve. Tu le pai so na. Ka dim pen Zoland te teng sak le lo ding cin amau ka dim ma. Ki bu khit ke u ce maw tu laitak. Hi pen a lauhuai mahmah hi zaw. Bang. Teng ma se da le teng om laitak in a CC te na, Cikha teng to in a, Cikha pan India Mizo gam hong control ziau le amau koi am dei a. Amau te di ma awk cip ding a Zoland te la. Kawlpi lam pan khak ding, India lam pan CC ten khak le amau koi am dei a na ci a. Min tua Lanciang phau zo ding amau CNF te, CNF te ci ci. CNF ten Tonzang ah siskhan nei zo tai ven na ci a. Tedim le i kha kikal ah galphual nei zo. I kap leng ei gam ah kikap ding tam maw. Ei pen i gam i lei a zan cim ding tai. ZRA le te hang ah maw. Hi a nawk khe zo ding pen deih lo taktak oi le CB tawh kipawl lo phamawh, Zoland tawh kipawl lo phamawh maw. Zoland tawh kipawl ngei kei ngei ngei pen ZRA le pen mangthang ding le. Bang hang, CC na duai na tam, mi tampi tak hi ta, CB na tampi tak hi ta. Amau galkapte ton, Tedim a tawm no cik khat tawh a kipawl uh tawh koi tak khuasuak ding hiam maw? Tua hi na, ei Zogam phadiak Chin State buppi pen i ngaihsut hun mahmah ta e maw? Kua tawh kipawl ding cih pen ngaihsut. Galkapte pen a do dingte a zah thum ba tam zaw khin ta i cianga pen ngaihsut huai e maw? Tua le khat, a kal ah khat hong dong to ning ina. Tununga PDA te kei muh dan gen ning i tua bel ei a phual am lo i ciang ina, man de maw man lo di bel thei hi lo a yang hi pana kei i thu ngaihsut zia le kei i muh dan gen ning ina. PDA te pen ZRA le ten a nawtkhiatna ka et ciang a man suan dan khong uh pen, tua a bom khong uh pen singtung khong a khai na cini bom cini thautang a bul khat khai pen pa nei ve. Amau i the ban pia dan in mu ing ina amau pen drone tawh khia ina tua singtung a tang hi a ci duam hi in cina. Kei muhna pen bel hi pen a ui ngian uh hi na. PDA te pen ZRA le a kia pa hi de ken um maw. Kia pa tawh pen Zo Mumung te CNA te etkhelh ding lau a ban pia ahi ding um kei ven. I Zo Mumung te zong a ngaihsut uh kul sa pen kei muhna maw. In a video a man cini tuate ka et ciang pen naupang vai lo mahmah ze le maw. Mi a khem zo di tawh kibang luai na tua pen hi pen bel a bului le pen bel tua dan hi thei ngei ngei lo di ci pen kei muhna hi na. In hi tawh kisai maw tua dan nang muh zia koi dan hiam maw? I ken bel Zo Mumung te pen i tadih tha phuh lo me maw. Tua le hi tawh kisai a zong, Sian Kip Cin bang Zoland te pen amah hong fight mahmah cia. Sian Kip Cin te phuai pen a zol sim a om di um lel kei ve maw. ZRA le lam pan maw. In tua dan in mun nang bang ci muh ei le hi tawh kisai nang hong gen diu hong comment diu. Kei bel galkap bang i lian i leng maw. Kei bel galkap kei lo a galkap dan khong mi galkap lui khong ta kei wau ina zong ka uk nam i de bin maw. Zo Mumung te kiang lam a lut theih nading uh a tua PDA te makaite pen ZRA le ten sum tampi piak um kai ka ci cia. A tua amau PDA te khong luh ina PDA te khong si thei mahmah lo kei ci khong maw. Zo tiam lo e. Zo tiam ngiat lo e. Kawlgam galkap i le ka gang bangin bang gen ngei am ci le. Khat vei lui pang khat a kisil lui sua kisil ka pangte mi 20 tang khong ko 30 val khong in um phitphet ina ka kap uh khat zong kha lo. Tua pen ka galkap bu pau pen kon ma sel sak lian uh i ci maw. Hawl khi tawp sak lian. Tun amau a pen tua dan a kikap ci an lang lei khong a tua na cihna khong a kikap ina PDA te si thei mahmah lo ci a thau tong koi tak lawn maw koi na ci. Tua cia drone khong tawh kap ci kei ve. Tua khong pen ZRA le te pen na khai lo mahmah. Tua drone tawh kem. Zo Mumung le, Zo Mumung le hi PDA te pen kisia cep ding a deihna maw ai kei le PDA ta dia koi lam bel ding maw. Tua tegel pen a buai buai mahmah e maw. Tua bang dan a kikapna pen bel deih taka thu, thong taka sithuai thu e maw. Tua PDA te khong khat bek si ding phamawh lo e maw. Ai kei le la ZRA te min siat nop man maw, tua kala thum te PDA ten poi in ZRA te kap lo ba hi ding a, tua tawh India lam tai ding na ZRA te thal lo ding cih khong a Zo Hmung te idea zong ai mel hong thei lo e maw. Tua dan kawikawi maw. Hi te kido dan pen ui ngian pi lo kido hi ci kai ken maw. Tua zah kikap tuak pen bel a galkap khat le nih si lo bel zuau pi le le maw. Tua pen bel hi pen amau le amau kikal a khat vei te PDA te pen numei bang hi le nungak khat in a ngai ni om ci dan e. A lang le lang in kai ngam tu kitu tua rang ram in a PDA ta le haksa zaw lai lo pen. Te a kha ko le gentehna ei Zomite bang pasal tel siam lo in a zu bang ne lo sim kam siam nel nal te pawl mawk na in a teng kit te thuak zo lo ci dan e maw. Gina lo nang nang a zak te khong uh tawh kiteng in pawlkhat pen khuasuak zo bilbel ci dan e maw. Tuni AIDS ngah i cih te khawng dang mihau teng en la ngaingai teng ah AIDS ngah e pui zon maw. Tua dan in a AIDS nei, pasal AIDS nei ngai numei ten te dong leu tel pen in te. Ne, tua dan in. Amah tun pen sum tawh kitang luai cia maw. Ei gam ah pen a tamzaw numei AIDS ngah i cih pen pasal sum neite hang ai cia maw. Tua hi na, longok numei khawl thei uh leh dong leu. Tuate pi sian thei zaw ka diam ci phial ing. Ken tawm hong gen ing, tua khit ciang nang gen in la, tuni bel mang bai ni maw. In, Zo Khan la thu zaksakna lang nei kei na, tua Malaysia vai, ZM vai ken tha ka piak nop a. ZM te, ei Zomite zumpi khat ai ciangin a, hih pen center pi khat maw, in Zomite i siat nading le hoih nading lampi amau tungah tampi tak kingai ciangin a, in Malaysia te i cibawh in siatna khat nei na, a gal pan zong kilainat mahmah veve maw. In leitung i omna tek pana minam khat hina tawh kivei tek mahmah i hih ciangin a, hih lai munah ei Zomite i leitung bup a tuamtuam, ei a kipan maw, i omna tekah siangthona maw, Pasian zahtakna tawh hong kalsuan hen la maw. In mihing pen bel a kicing ding perfect ci bang om ngei lo. Om ngei lo hi mah ta se le i hanciam kei le, hanciam kul le kihanciam thei maw. Kihanciam thei. Ina tua tawh kisai a zumna sem ahi zong, minam makai ahi zong, citak dingin thuman lo ding, zuaukhem lo ding, ina zuaukhem ci ciang a kilawm ciang, Malaysia pen bel passport tawh bang tawh a kiom hi lo ina, i nuntak theih nading a kilawm ciang khat le khat ei Zomi le Zomi kikal ah maw, buai nading a om loh nading le tua dan a thangtat numei lam ahi zong maw, i thangtatna zang lo ina Pasian mah zahtak ngaungau ni in, i Kawlgam hong hoih pah kei zong, hih gamdang thumna lampi hong kihon pah lo hang zong, minam khat Malaysia ei Zomite honpi khat a nungta khawm liailiai di i hih ciangin a maw, in tua hong citak mahmah leu hoih sa ing. In tua dan mah a, en pen thugen toto i ciangin a, a hoih tawh hoih lo tawh gen mang lel maw. Hih tawh kisai pen nidang ciang zong tua dan a thu hoih lo lua ci khong zong makai lamte maw, makai lamte pen bel a hoih hi lo ina, a kigen ngei lo bek in maw. Tua ciang makai hi le zong hoih sawm pah ding e maw. Hong kigen ding ci le maw. Hoih sawm pah ding. Tun nidang a hong kigen ngam lo, tun ko leitung a lau nei lo. I zia hong gen ngam lo khat zong om lo. Gen cih tak ang gen ding. Pasian na siam lai zong gen ding, na sih zong gen ding. Na sih khit ciang zong na tu na ta ten hih ka video mu mu ding lai. Na thei na maw. Tua ciang dawm vet lo ding. Ai tam tektek ding lai. Tam tektek ding, dawm vet lo ding zia maw. Kisual to den ke ding lai. Tua ciang a, hih tawh kisai, i minam khat le khat ei le ei kisia ni cih nai lo. I hoih nading e maw. I future, i mailam ding, i tu i tate mailam ding. Ei siangtho takin om nungta kei leng bang maw, i tu i tate maw, amau lampi ding kisia lo ding e ciang a maw. Tua dan hi. In Pasian mah zahtak ni om na tek a maw, kuamah nong mu kei ci lo ding e maw. Ni khat ni ciang hong po khia a gah a sungate pen tuate bia hoih lo na tua hi kong gengen nate khong zong maw, a piang taktak thute ciang ina, hite pen bel i Zomite i omna peuh ah maw, gam tuamtuam ah makaite, makaite hong kidawm no mahmah, hong kidawm zo leu cin ko dan a zong no thu hong gen ngam pah ding. Makai pen thu man gen ngam lo cih leh tua ko dan a hih Zogam On Air page man a kong thugen dan uh, kuamah nong gen ngam lo na pen no gina lo lua mahmah na hih ciang uh no lau e, mi zong hilh ngam lo. Pasian nasem kicin thuman gen ngam lo. Maw. Pasian nasem i hih leh Pasian tungah kiap bek ko bang, kei bang ko yau tong tawh mipi thei ding gen ing. Mi hong vak zong hi lo, khasum sang zong hi lo, ko le ko a na sem ia. Maw, lungmuang taka thu gen hi lo, Zomite ka deih nau le ka deihsak nau tawh tua cia ka gen. Pasian nasemte pen ko za sawm za a teh thei lo a, ko lungmuanna le khamuanna sanga no a nei zaw ding le mipite nong zahtak ding hi zaw, ko sang zong a cik zaw a no a gen ding nam hi zaw nei ve maw. Mede, tua hi ciangin ah, minam makaite, minam makaite maw, tua le i Pasian lamah maw, a kipiakhiate pen bel mailam ah hong hanciam un maw, ko thang pe ding ung ko. Ko pen mi gensia hi nai lo tuate, mi gensia hi lo hite. Kipuahna ding mi gensia cih pen bel a hoih pipi hoih kei cih cia, a gengente, a leh gengente mi gensia. Ko pen bel a hoih lo khat pen hoih dinga lampi a lak to le a gen toto maw. Mipite in thuman le thuman lo, thu hoih le thu hoih lo, hoih nading lampi le hoih lo nading lampi tua mipi nong khentel theih nadinga ko a gen toto ka hih ciang un ah, ko pen mi gensia hi kei ung, thuman gen ni ung ci ung gen nuam ing e. Nang gen nop om le tua ung gen ina tuni kholgol ni maw. Hi mai. I Zomi sungah thu ngaihsut hun mahmah ta hi maw. I Zogam khuapi i neih sunsun Tedim, Tonzang ci kha, tua lakah a laizangah tu laitaka ei mite thugen mahmah. ZRA te gal pen CNF te hi ci. CNF te tun Tonzang ah sakhan ciah zo maw. Tua ahih ciangah hih pen Zomi bup in i ngaihsut hun ta hi maw. Lo gawm ni, gawm ni cih lo. Thawnmian na ina tena om peuh le sangpi hong kitaih ding a cih dan e maw. Mi tawh, mite nong suk ngam lo dia i kipumkhatna i lah theih nading pen ngaihsut hun mahmah ta e maw. Zomi buppi kipawl ina CC do ding ci leng tu hun zo nawn vet lo ding zong hong thal lot ding. Tua ahih ciangah Pasian hehpihna tawh Zo le Nom ina CB tawh na kipawl bek lo a, mamit tampi hong neih ciangah, tua ciangah i Zogam hong kep zawh pen lungdam ding pen a lungdam thei nai lo a, zuau le na ci bang i om om leh bel i gam bel hon khat i khahsuah lai kul ding e maw. Tua hin a diakdiak a Tedim myone te bang kingaihsut huai mahmah e. ZRA te na kikha nangawn a hu zo lo dekdek kawmkal ah Tedim myone hong hu zo diam mate. Tua hi na lentang kuamte bangin ngaihsut huai mahmah e maw. Tu hun ina Zo le na i kipawl theih kei leh bel Zomite koi ciang i tung zen tam maw ci lunghimawh huai mahmah ta e maw. Mi tawh i kipawl theih kei leh Chin State pen galkapte sang tawlanzite a hat zawkna mun ahih cianga nang munah na deih loh pente hong hat leh tuate thu na man kul ding, na man nop kei leh na taikhiat na taimang mah kul ding, pemta bang dih lele. Ka pu ka pa satsa gam hi, ka luahsa gam hi i cih zawh nadingin pen a thahat mah tawh kipawl kul ding e maw. Ei Chin State pen CB le CC khat zawzaw kiangah i om kei leh bel i belh ding bei, kibei dong mahmah ding hi leh maw. Tua bel Zomite theih in hong vaikhak nuam ing. Hih thu pen limtak ngaihsun un. Zoland deih loh taktak nai leh CC a om ziauzaw in galkap na belh sang. Galkapte pen Tedim le Khalkha bekah om tai ciah tua kiukiau tawh a khuasuak ding kingaihsun zaw kei inla, tuate khauh taka do ngam a kap ngam ding kipawlna lianpi nih om ai ciah nang na deih zawkzawk na teel un, tua hi ziau lele, tua vaikhak nuam ing ei. Ok, ok. Tuni tua zah ci phot ni. Iye, iye.